Pakai in tuchung thuphona, na melmapauvin akichat aneilou thil khat aume, ngailut ahi. Nahon jong thil dang mong mong in jou pouvin nate, ngailutna bou na melmau najo ding ahi. Keiman jong Calvary a chu gal iti kajo ham, ngailut ompho kakipho a vannoi gal kajo ahi. Vannoi pumpi gal jo, cross gal, chonset gal, thina gal, vannoi gal chu Pakai in ngailutna jo ahi chu. Tunia lhachanun jong hilai muna hi lhagao gal asan. Pa Manglal in Pathen thangvahna hin nei le phante. Pathen koma taute, ka Pau hing ding kikhel ti neilou. Tahsa le lhagao damsel a nei jing thosah uva. Taovun nati na mun hin jon thei a hinkho le damna neipe jeh un. Na koma kipa thu sei na min theng loupi ka thangvah in ahi. Tah vahchoina la sa pan ding kahi tauvin. Hun chomcha khat cha ka nei sung uva hin, nangman lhagao in neibol un lang. Ka kal uva setto lungdon khoisat ho jouse toh kangse a kipah thanom tah a nangma vahchoi dingin. Ka phat u jong keiho jong nanga kilhan in. Hicheng ho jouse chu ahi u hing uva Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Ti tam, Minthang. Pat thei tam. Pat tiu ta na. Chigenthei lungdonna gam a hin Pathen in eilhenpeh u la thum hi nasah diu ahi tuni. Ading thei chan a nading u hite. Ilungthim pumpi uvin, i-o nei chasun un, i Pathen u vahchoi khom u hite. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Lungdon mitlhi pum. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Hallelujah. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Pah banga pah. Na gam nom jo dalha jing jongleng. Na gam nom jo dalha jing jong. Mongpong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol a na hung vah in. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset ni na hin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai nei pen hin na lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu. Amen. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhu. Chonset genthei muna hungin. Na gam le chikah a gentheina. Ka pa anga pah namtui jin a pa. Hallelujah. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Amen. Nam gen asan. Mipi ho dingkhom tau hite. I koma che chibai bol u tin nang nahung jin anom chom e, Pathen in phatthei naboh hen tiu te. Anop lheh jengin. Hitabanga tunia damsel a eijing thosah uva tunia chulai mun ama vahchoi khom le ama thupi subulhit dinga damna eipe pau, hatchungnung Pathen, eingailu pen pau thangvahna peuve. Pathen kamcheng date 8 alha la 3 2024 nia amun khat toh Bible chang khat kahin simdoh ding ahi. Ajeh chu hiche tahsa gal mongmong ahi ahile, tuchana iti dana nangho lungmong sela naum thei dingu ham? Hiche gal hi keiman nanampiu kangailut jal a kakouna uva hiche gal hi keiman kaumsah a, kasosah ahibouve. Khuti lou hile, gal tahbeh hile, lungmong sela naum lou diu ahi. Keiman kakouna u ahi, photchetna ahi. Proverb bung 21 chang 31, gal kisat nikhoa manchah dia sakol gonsa kikoi ahin, ahinlah gal jona thei chu Pakai a kon bou ahi. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen. Pathen in tuni chan geiyin inampiu angailut kouna hiche gal a eikou, aman eiho kisaboi louva, aman eisatpeh kit u. Tunia lungmong sela um ho, kum ni alhin nai tan. Tunin Pathen koma, Pathen thangvahna napeu tin. Pathen koma kipa thu nasatah in nasei ute, inampiu a dingin. Chule nang jong kei jong, tunia chulai muna Pathen aw ina het thei a, ina tahsan thei a, athupi hiche taona mei tih khoma pan ilah jing thei ho, Pathen koma eima mimal in jong kipa thu nasei ute. Chukit le Pathen in ipi dinga eikou ham, ilhagao u khohsah jal a eikou hin, inam sunga lhagao mangthai tamtah aume. Tunin imu uvin abonin hesoh kei uvin. Tunin lhagao mangthai hon lhagao a penthahna nei theina ding le ahuhdoh ding lhacha, Pathen dei mi, Pathen dei banga Pathen natong ding ingaicha uve. Hiche dingin taona namang utin. Tunia phat mang ding hile Doctor Hegin toh Evangelist Chinkholam amani hin tin. Chukit le Pu Mangboi, spokesperson, Kuki National Assembly, ama kona jong lekhabu khat thenso ding khat jong aumin. Chule tunia Pathen vahchoi la nasahpeh diu hi Nu Nenem, Evangelist Hoinu, Pa Mangcha, Nungah Chinjemhoi, Pa Thonglen, hiche chang hi ding ahi. Ipi dinga amaho chang kigong ham tile, Pathen in ikounau toh kitoh a Pathen vahchoi la kisem ho, tunia hi isahdoh diu dei um jeh a chu amaho kipe ahin, adang ho hi ana kipe lou ahi tunia. Adang hon ihet them diuvin toh, hetsahna kanei ahin. Ibonchan tunia program a min chung ho jouse jong taopeh utin. Taochaina hi Upa Mangneo in inneipeh utin. Ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina, chule lhagao mangthai ho taona ana manpeh ute. Ahuhdoh ding Pathen lhacha ngaicha uve. Tunin lhagao mangthai puna, lhagao mangthai kapi thei ho lhacha ngaicha uve. Inam sung uva taona mang ute, taona mang ute. Pathen henga imitlhiu Pathen adei e, taona mang ute. Hallelujah, hallelujah. Loupi pen hingjing ka Pa deitah ka Pathen. Pakai ka Pathen, nangin tuni nikho hi na chaten Pakai, nangma ka geldoh nau le nangma ka koupat nikho tuni hin tahsa gal nei semdoh peh uva, nangma nei kouna o ka jao le Pakai, tahsa gal a kona nangin nei hin pui galkai nikho ho tuni Pakai ka nam pumpi uvin hiche geldoh kitna nikho ka man nauva, chulai mun nangin mun theng pena nei lhendoh peh nau mun a jong na chate kahung kikhom khom uvin. Pakai ka Pathen tuni hin he Pa, tahsa lam lunggel lungput pa hi Pakai nangin nei lah mang peh uva. O, nangin nei kou nau nikho a adeh a ka nam pumpi uva numei chapang kisuh engsetna, tahsa thina toh insung mite hong kahin geldoh uve Pakai. Amaho jong lungmonna na peh diuvin na koma ka taopeh uve. Nangin nei kou nau hi nangma hung sunga Pakai chelut soh dinga nangin nei kou nau o. Adeh a nangin si, lhacha pha, sepai pha ka ngaicha uve Pakai. Tuni hin Christa sepai hangsan tah nangin nei pe diuvin jong na koma ka tao uvin ahi. Tuni kin gon ka manchah, kimanchahna diu ho jouse nangin nei umpi kit uva. Na lhacha teni phat mun hin lo ding jong nangin dinpin. Na vahchoi la hin sa ding ho jong nangin dinpin. Atou ho, dokhang a tou ho kahiuvin, tolhang a tou ho ken ka bonchauva Pakai nangin na Lhagao Theng khat cheh a nei umpi diuva. Ka phat ho hin keima ho jouse na khut theng tah kahung kilhandoh uva. Hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina na koma ka tao khom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chinjemhoi le Pi Nenem, amani ana kou masapen u te. Pathen vahchoina dingin laltouna sangpen tila choinsang e. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in eilungset uvin, tuni hi ikitha chimit ding nikho ahi e. Tunia hi kagel in jingkah kahung kitho jing kagel in kalhi asoh in kakap in. Tuni chana Pathen eihoidoh u kagel in. Tunia tu phat don tah ilungdon laitah u chu. Phai sunga ichate inaote lampia kikaitha mi tamtah thi nikho ahin. Tuni jingkah kahung kitho in chu kalung akidang lheh jengin ahinla. Tunia Pathen in lhagao a gal eisatpeh uva. Tha chimit dinga umte Pathen loupina iphon thei uva. Pathen in oi jasau kagel a le tuni. O Pathen thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom. Tuni chun kin dang in kei pol. Tunia jong nampi in lai kho taona man diu. Kangpokpi langa ma tu hoi lai lai man diu he. Tunia Pakai in nampi lunghei nikho neisohpeh leu ti hi tu jingkah kalunggel e. Thil dang dang a ikitil mai thei u tunia hi na. Mun dang a khu tunia hilai toh kibang lou ding ahi. Tahsa thil a pu le pa toh eiho tah kitilna nikho a man diu ahi. Tunia Pakai jin lungsuh nemna nikho neisohpeh u ahi o. Pakai o jana nikho neisohpeh u hen. Pathen loupi dingin nampi kouna, Pathen kouna o tila chu ina sahdoh diu hinte. Nu Hoinu, chulai a vahchoi la kasah khompi, Phaphal, chukit le Nenei, chukit le Thethem, hilanga kaloi ho seng in jong ihung dinpi diuvin jong Pakai mina kahin teme. Amahon jong in sah hu hi o na. Phone chu choi thei thei kichoi vo nei. Yo, kachangseh a kasasa jingin tuni bonchauvin saute. Anunga pate hong chu nadin nom u le kho lou chu. Nampi kouna o khu. Pathen in phatthei bohpi tauhen. Pathen vahchoi la in sahpi Chinjem hoi hin, Pi Nenem hi amani kipapi uva san khut ana beng ute. Pathen i kounau toh kitoh a, Pathen vahchoi la in sempeh u Pu PS ahin, Pa Peter ahin. Chule chulai muna Gollhang Bempu ahin, Gollhang Thinlal. Chule adang jong um le kilom in. Pathen i kounau toh kitoh a Pathen vahchoi la ngaitah tah eisempeh ho jouse kipa uve, san khut ana beng kit ute. Jani nikhon jong ina phong tauvin, jani nikho a hung lou ho het dinga kahin phondoh nom chu, tuni nikho hi, hiche gal Pathen i kounau, ngailut kouna gal hung kipatna nikho ahi toh lhonin, lhasate hoa kona amahon ana gon u chu tuni hi pung khat hitalou ding. Pathen in mapui chan u, Pathen thangvahna, Pathen vahchoina le, chule gal hung kipat til a Pathen in i chung uva thil kidang ana bol ho, Doctor Hegin jani nikhon, Evangelist Thanglensei in, aman jong tamtah ana seitan, tunia hi Doctor Hegin, aban le Evangelist nun phat ana man ding ahin. Hia chu i kikhen phat u hi seithei poi, achaichan geiya tom ngaitah ana pang dingin tepna kahin nei uve. Chukit le, counseling class hi Saturday nikho sea ana kibol ahin. Chulai mun hin vel 84 kibol tan. Counseling class a tuchan kajao kha naipoi ti sese tuni taona mang ho lungset tah in khut ga dom ute. Counseling a jao khalou lai im vale. Oi, tam pouve, na kipah sam e. Kipah e. Apang khalou lai ho jouse, lungset tah in jing nikho le pung 10 masangin chulai mun a hung lhung ute, khatvei beh pang tei ute, i kisih lou diu ahi. Apang jing ho hi ajao nom uvin, anoi hi room aneo jeh hin, apangsa ho nangho hung hiuvin tia kijaosah nom lou ahin. Hichu apang khalou lai ho khatvei beh hung jao teitei uvin ti chu deisahna kahin phon hin tin, Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen, chule Evangelist Hoinu, amani ana kou utin, amani Pathen vahchoi la sa sunga chun, tuni kum ni chan Pathen mapuina chan ho jal a kipa maicham koi thei chan koi nom nom ana koi utin, hichu langa nungah hon in donpeh uvin tin, kipana jal a kipana maicham koi nom jouse na koi diuvin kahin hetsah in, Pathen vahchoi la sa ding teni phat kahin pe. Pa Mangcha toh amaho thum abonchan hung kilha pai u le phante. Pakai aphai. Phat jousen. Hello, hello. Bass, themkhat lha jong o. Bass, hello, hello, hello. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Pathen gam tep gam, chu kahin sahdoh ding ahi. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Leiset a phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima itahsan jouse phattheina hi kape. Hiche khel a phattheina hi um talou hen. Tunia ka vil nau nikho hi um talou hile. Tunia ka vil nau nikho hi um talou hile. Ka mi Israel te Canaan gam a ka pui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdoh le jong um lou hen. Itah Pathen in na changna chu kahi ati. Na hampha ve ka hung vil nau lungmong un lei ti. Na masang u muthim khangkhal sem ho ahitai. Na masang u muthim khangkhal sem ho ahitai. Na mau thil dang ka koi tapoi na na kalse diu jong, sepna louva na chop kup jou u ahi ati. Hiche dinga nikho delhun dalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, gam mi Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Deitah Pathen hin nachang a chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un leiti. Hallelujah! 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 Alom behseh jengin. Nam sung kitomona keiman kasuhcham ding u. Nam sung kitomona keiman kasuhcham ding u. Na pu na pa umsa ho kapeh kit ding u. Ka-okkhumna jong soma kabe ding. Hiche nung kahsen keiman kavil jing nau dinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, gam mi Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Deitah Pathen hin nachang a chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un leiti. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu. Seraphim ten vahchoina la ngai asah peh jing. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen. Van min vahchoi chim lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, gam mi Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Deitah Pathen hin nachang a chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un leiti. Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tauhen. Hello, hello. Pakai aphai. Hallelujah. Tuni hi Jaonem in asei bangin, kei jong taona mol a kathi kon. Thi dih dih a kaum laiya, Game Village a kachate ni, numei teni bou bou um a, kalungkham jen jen laitah hin. Tuna chilaiya min hitia Pathen ivahchoi diu hi kigel phalou hina. Hoilang isut ta diuvem tia kigel laiya tunia, o, zaleng tah a Pakai ivahchoi thei mi hampha hiuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun, atahsan nangho jal a kanam deilhen katundoh ding ahi, ti chu sa ding. Loite jong tha kan kilo ta chu na, hung dingdoh kit vo. Kalodoh sa nei tau chu. Hung ding thei thei, hung ding kit de nunga ho jong. Mipi ho jong na, ana lam khom kit diu. Sakit tang von hon jong. Kisep lep di. Ha, bol ta. Sa hat ta. San sa jat ta. Kan jing a chungnung Pathen in adeilhen nam mite chunga gal do dinga kisal ho chunga Pathen thilbol. Pakai phai. Pha jousen. Hallelujah. Tuna hi, hikom tahsan theilou lai sopi ho in kaho ikou nau ahin. Adeh dia relief camp a um hon ahet uva, ahung loi loi na diuva, hiche la hi isem u ahin, khatvei in simdong kate. Pathen lungset kidang tah chu nahet hinam? Tangkhul gal chun relief camp kiti ana umpoi. Tuchung gal hi Pathen kouna ahi jeh in galjamte din relief camp mun gotsa ahi. Tunia keima eitahsan u hi leiset a tute khang 10 chan phatthei kaboh ding u. Van chanvou jong kapeh be ding u. Hinna lekhabua min theng u kasutlut ding. Vana jong gou kapeh diu ahi. Agou mangsau Job hinkho chu ngaito temun. Ajat ni in aneh gou alepeh e. Atahsan ho jat sagi a eile ding u. Lungset Pathen kamcheng ahi. Tahsan loi jun. Pathen lungset ichan nau mun relief camp a sil ding chen ding mu jinga ngailutna hethem louva gamsa banga nasi lungmol ihiu ham? Pathen kouna hin jon loi jun kasopite. Van Pathen in lungtah te ho lunghei dingin ama bel din hiche gal hin eikou uve. Ama belte lhagao sochat tahsa phatthei kapeh ding ahi, Hepan akamcheng in ati. Pakai in phatthei bohpeh hen. Tuni video kap ding ho kakimu jou hon ta hia. Nidang le video kikap in tin tuna hi o chang an sa dei te. Hello. Kipa men hitabang Pathen vahchoi la kitilkhouna thei tah isim doh peh u, ipu Pathen mipa jalin Pathen thangvah uvin. Ama jong Pathen in hinkho sotna le damna pen ten. Inam miteu kitilkhouna thei vahchoi la ngai tahtah Pathen in semdoh jing thei din phatthei boh hen. Pathen vahchoina dingin hin sang e. Pathen lungset kidang tah chu nahet nam? Tangkhul gal chun relief camp ti ana um lou. Tuchung gal hi Pathen kouna ahi jeh in, galjamte din relief camp mun gonsan aum. Tunia keima eitahsan ho hi leiset a atu akhang 10 chan phatthei kaboh ding u. Van chanvou jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kasih lut ding, van gam a jong gou alo diu. Agou mangsa Job hinkho chu ngaito temin. Ajat ni in anei agou alepeh e. Atahsan ho chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin thei mu. Kajih lut ding van gam a jong lou alo diu. Pathen lungset ichan nau mun relief camp a, sil ding chen ding imu jing na ngaito te mun. Gamsa banga se lungmol ding ihiu hita. Pathen kouna in jon loi jing o sopite. Tunia dingin lungtah te ho lungthei dingin. Ama bel ding hiche gal in eikou ve. Ama bel te lhagao sochat tahsa phatthei kapeh ding u ati hepan agam chengin. Tunia keima itahsan ho leiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin thei mu. Kajih lut ding van gam a jong lou alo diu. Avahchoi laisah nau Pathen phatthei boh piu hen kakipah e. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse kipa vetsahna khut ana beng kit u hite. Them thei lheh jiuvin. Bonchauva chu nupi papi nga nei ve. Evangelist Hoinu hin, Pa Thonglena hin, Pa Mangcha hin. Achateu kigol dehde na nungah gollhang nga nei tauvin. Them thei lheh uvin. Nungah gollhang ho challenge kan bol in tunin. Pathen vahchoi la ngai tahtah, Pathen o ngai tahtah pi ho kisel lou ding. Chulai muna hi Pathen in ama ivahchoi nau hi akipapi ahin. Hijeh chun Pathen vahchoi la sa a, a o ngai a them ho, ikihetto diu. Lai Pathen vahchoi, ivahchoi diu ahi ti chu, tipna kan nei na hiuvin. Doctor Hegin phat aman tah ding toh lhonin, iboncha mipi jouse na ding u te, a imut soh a um kha leu hen, pa mai be ding ahin. Imphal a mi um ham o? Gate bul langa jong mi um in. Kipa um in, tuni mi tam lheh uvin. Pathen loupina nachan phong kit u tin. Alai a ho toh anunga ho kitet kit u tin. Hall sunga ho le anunga sese kitet kit diu ahi. Anung la ho ke te hi. Nangho pe masa uvin lang. Anung langa sese, hallelujah! Asunga ho, hallelujah! Bonchauvin, hallelujah! Amen! Ve. Chi la doh diu ham? La doh diu. La doh diu. La doh diu. Check, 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 check. Check, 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 check. Sound check. Check. Yeah. Check, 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 check. Check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, check, check. Dih tam? Kija thei nam o, na ja so hinam, aja lou lou in khut in tung vo. Na ja so vo. Check, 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 check. Na ja so na. Pakai phai. Phat jousen. Check, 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 check. Pakai phai. Phat jousen. Keima Hatchungnung Pathen, ka ngailut ka chate vil dingin ka lou touna dalhan, keima ka hung tai. April 9, 2025. Pung 3. Na kah nau, na lhiso nau, keima na bonchan ka hesoh e. Keiman ka janai, kap hih uvin. Lhiso hih uvin. Tuni nangho dinga kipana nikho hi bouve. Hiche lai muna ka thupeh nit a, chonho dinga, tunia, lhiso, tunia na lhilon nau le, na kahna ho hi, nangho dia kipana nikho joh ahi. Na lhiso na ho uvin keima kipana asodoh tai. Ajeh chu keima kitepna sa ahi, ka thupeh na nit uva na chon teng ule, na galmiteu jong na soh uva ka pansah ding ahi. Keiman kana seisa hi bouve, hijeh chun tun nangho sumang ding le galdou dingin koima cha kipan taponte. Nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jo ding ahi tabouve. Nangho vang keima hingjing Hatchungnung na Pathen u, oja nam mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu semtwi lah a pat in hitobanga ka kamcheng tah a lhagao va ka vil a ka oja koima nam aum kha naipoi. Tunia keiman ka lhenchil ka chate nangho nahiuve. Nangho nahiuve. Online a ve ho jong ahi. Online a ho jong kahin geldoh uve. Nangho jong included. Nangho jal a tunia hi, nangho jal a, nangho jal a, nangho jal a, online a ve ho jal a, agu a tahsan ho, ve man lou ho, Pathen vilna tahsan ho jal a. Tunia hi na nam uva ka loupina ka phondoh a, mite hon ka loupina ahin mu ding u ahi. Keiman hitia ka vil sung u hin, chitin namtin lah ka loupina phong nai phong kating, akhang hung chen tin, chuphat le chitin namtin in, ka mi Israel te kana pui banga nangho ka nam mite ka vilna le ka puina hi ka loupina ahin mu uva chitin namtin in nahin otchat diu ahi bouve. Keiman ka lhendoh, ka mipa le nangho tahsan ho jouse chunga ka lung alhai in, nangho jal in vantil kahin uve. O hattah a kikou o khu na ja lou ham? O hattah a kikou o khu na ja lou ham? Vel nei dong uve. Kholhang asam in, hichu koidang hilouvin, ka vantil ho lah a thanei pen amin chu Michael ahi. Achemjam panin na nampiu chunga hang asam in, hiche nam mite hi koi hijongle adou dinga chu keima toh kisat ding kahi, atin achemjam nangho a dingin aphutdet tan ahi. Hiche thanei hi vannoi leiset a thilsem dang ho jouse sanga thahat jo ahi. Hiche nam mite chunga gal bol koi hijongle kitopi dinga na chung uva thaneina hiche achemjam phudet peh ahitai. Tunin nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Sopite, mi hampha mong mong ihiuve. Melmaten tha chimit dinga igon u. Keima tah jong, tuni khu, kum ni chesa May 3 nia chu phaiche ding, hung kile ding. Moirang a tang den ding. Pathen in eihoidoh hi. Chulai a um tampi ho jong, testimony tampi jong isei tauvin. asei nailou ho, Lamka a na um jing lungmong a um ho jong, ni thum ni li kah chun mi 7000 lang Aizawl i lhun man u ahi sopite ho. Hinlah, Michael Vantil in gal eisatpeh jeh uva hi hung kinungle uva. Tuni kho a hi kipana mitlhi longa, dana mitlhi long lou dinga Pathen in kap hih uvin, kahin umpi nauve tiu ahitai. Hijeh chun, ahithei chan in kap pou te sopite ho. Pathen in eilungset behseh jeh uvin, lungneo a, lhasam a, kingaise a kap ding neidei pouve. Taute. Pakai, kakipah uve, tuni kho in. Pakai, nangman neihung vil uva, neidinpi uva, gal neisatpi uva. Tuni kho hi, na anga kipa thu sei theina phat a kaman thei u hi, hijeh in nangin kipa thu kasei uve Pakai avel vel in. Nangma dam lhen, nam dei lhen te kahi jal uvin kakipah uve. A-o a avil nam kahi jal uvin kakipah uve. Michael Vantil in agal asatpeh nam mite kahi jal uvin kakipah uve. Pakai, tuni kho in lunghem tampi um uving katin. Hiche gal jeh a, angai, ahenga kom, a insung mi, a unau, a nupa, mansah ho, tuni lunghem tampi um ding ahi Pakai. Kataopi uve, tuni nikho hi, kum ni masanga kadinmun u kavet u le, tuni kho hi kichat a lungleng vaitah um jong tampi kaum ding u ahi. Pakai, kalhiso nau, kagenthei nau nahe in, Pakai, nanga kingai a lhase lou dinga neidei jal uvin jong namin kathangvah uve. Tuni kho in, van mite neisolpeh uvin, van mite toh navahchoi la kasakhom uvin, vantil te toh nangma kahoukhom thei uve Pakai. Neilungset jal uvin Pakai, nahenga kipa thu kasei chim thei pouve. Pakai nangin neideisah natoh chilai a kading tai. Nangin nam mite koma naseipeh nom ho chu seitan tin keima kahung kilhan doh e. Jesu minin. Amen. Bible chang sim ute, sopite ho. Bible koi koi nahin choi uvam, tuni kho in kavet nom kit e. Lou kona chia, tupeh choi choi hon na Bible dom uvo. Bible choi lou, tupeh choi lou hon lou khong ijut diu ahi jeng e na. Jut thei thei jut ding u, bol thei thei bol diu ahi. Bible khat na isim ding u chu, Psalm 24 verses 1 to 2. Ikisim lha diu ahi, ana hol chilchel uvo. Asim masa di kichu diu, kei bouseh in kasei lou di ahi. Psalm number 24 na, chang 1 chang 2. Psalm number 118, chang 8. Asim masa di kichu diu ahi. Anina chu Psalm number 118 na, chang 8 na. Athumna chu Psalm number 33, chang 1, chang 12. Ban neicha in sim ding u ahi, achoi lou hon jong phatah in ngai ding u. Psalm number 33, chang 12. Chuphat tengle Amos bung 3, chang 7 le chang 8. Chukit tengle Psalm number 33 mama, chang 7 apat chang 10 chan. Chule achaina chu Psalm number 144, chang 15 na. Portion ijat kahin sim lhen doh am, ahe he, ijat ham, Bible mun ijat? Mun gup. Amun kibang khat, mun nga tina ahi. Okay, Psalm number 24, chang 1 chang 2 in sim uvo le, khat in. Chu. Henge, vannoi leiset le asunga um thil jouse Pakai a ahin, leiset le achunga chengte abonchauva Pakai a ahi. Pakai in twipi lailunga leiset asemdoh a, twikhanglen chunga atundoh ahi. Psalm number 118, chang 8 na. 118, 118, chang 8 na. Khat, ni, thum. Aphatai, chan chu hi, chang 8 na bou ong, Psalm number 118 chang 8, mihem kisonpi sangin, Pakai a kingaidet aphajoi. Psalm number 33 chang 12. 113 verse 12. Psalm number 133. 33, sorry. 33, okay? Single 33. Chang 12 na, khat, ni, thum. A Pathen u Pakai hi kha nam mite anunnom ui. Pakai in amite dia alhendoh mite anunnom uve. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Khat, ni, thum. Alhatsa themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in thilgon ima tongdoh ngaipoi. Hatchungnung Pakai in thu asei teng, athusei phongdoh lou ding koi um em? Psalm number 33 mama chu in sim kit uvale. Chang 7 apat chang 10 chan. 7 to 10. Chang 8. Leiset pumpin Pakai ging un, vannoi miten Pakai jabol un. Pakai thusei a konin vannoi akisemdoh in, athupeh a konin thil ijakai aumdoh tai. Namtin vaipi lunggel Pakai in asunoh in, athilgel u gon u tohdoh louna din asutang e. Achaina in Psalm number 144 verse 15. Psalm number 144, chang 15 na. 144, Psalm number 144. Chang 15 na. Okay, 15. Khat, ni, thum. Bang phat chang nam mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu nunnom hen. Hitobang vangphat chang nam mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha nam mi chu nunnom hen. Pathen in mi hampha nahiuve, eitiuve, a Bible a jong akisun e. I Pathen u, hitobang Pathen inei jal uvin, mi hampha le mi nunnom ihiuve. Bible isimdoh jouseu Pathen phatthei bohpeh u hen lang. Tuni khoin, sopite ho, chilai a hung din ding hi hahsa kasa lheh jengin phat dangdang sangin taona kahin kimanin, ajeh chu phat dang toh kibang poi. Igel tengle ahahsa lheh jengin, ihoilai a kapat a ipi ti kasei ding ham, ti ho jong kagelin, hijongle Pathen in kahung kilhanin, tuni khoin Pathen eipeh bangbang isei dingu ahin. Tuni isei dingu hi, Maitri kiti gal hi itobang gal ham, isei jing uvin, lamjat chom chom a seithei ahin. Hijongle tuni khoa isei dingu hi, hiche gal hin eiho ichan geiya eisuhphah uva, ipi pi imansah uva, ipi pi imu uva, mabana iti hinkho iman uva ikisinsah diu ham ti hi iseidoh nom uve. Sopite ho, amasan hiche gal hi mihem hon asei tengle jat chom chom in aseiyin, konkhat holoi chun galmiten igam u adei jeh ahi atiuvin adih in, anina chun hiche hi nam ni kikah a gal, ethnic war ahi atiuvin adih in, abang loi chun hiche gal hi pre-plan, galmiten eimite bol ding mong mong masanga pat a plan ana neisau thil ahi, tin asei uve. Hijongle Pathen in vang hiche gal hi kakounau ahi ati e. Hiche hi ichan geiya ihetthem u hitam, inam pumpi uvin. 2023 June chun Pastor Lee in hiche gal hi ipi ham ti question YouTube a upload ahin bol uvin. Aliu chun amu dan u le asei dan u achom cheh ahi, Pastor khat in adongin. Tuchan a hi ichan geiya ahetthem u hitam vang kahepon, hinlah Pathen in vang kicheh cheh lai ho dinga eiseipeh u chu hiche gal hi kakounau ahi. Nanam miteu kakounau nahi. Nanam miteun neisumil tauvin, nanam pumpiun kahin semphat nom uve. Hijeh a igal kaumsah nahi ati hi. Hijongle sopite ho tuni kho in iti respond ibol uvam? Hiche kom kah lah a hin ichan chan gei gentheina iso tam? Pathen ihetmil jeh u le Pathen ipampai jeh uva ichan vei gentheina ito hitam? Jan hi chun Pastor Reverend Doctor khat in anaonu damlou kivetsah in kei koma ahin puiyin, thuseina neina khat a chun chulai taona mun thu hi demna thu aseiyin kana he in, kana kivop jing u ahin. Hetthei tah hin amin seileng nahet diu ahin. Ken jong thudoh kanei in, Pastor kum ahitan jing tengle nang theology line a jong hetthei tah nahi jeh chun ipi dinmun a ium uva, iti kal ison diu ham, neiseipeh thei dem, nathilmu ipi ham, kati ahile, hichan igenthei nung uva jong kilungtoh theilou te, thil neocha cha kiboi jingjing nalai ho pi hin ipi imu diu ham, kei vang kinepna kanei tapoi ati. Ken jong kaseiyin, Pastor a le Lamka sunga hin houin hijat jat isauvin, gam dang dang jong kachena in, eiho tobanga houin hao jong in ium pouvin. Pastor jong jat dang ho sangin, theological college jong a population toh vet in tampi nei uvin. Nang tobang Reverend Doctor jong tampi nei uvin. Ipi tile kilungtoh theilou ham? Kilungtoh theilou, kilungtoh thei pouve itia, hitia hi ingah jeng diu hitam, hopeless ihi jeng u hitam? Nang Gangte Baptist Association Church nahin, nangma ho taokhom dingin mi kou le chun, jat dang ho hung pontin. Pankhom ding itia hile, itaokhom u ngaiyin, lhagao khat a idinkhom u ngaiyin. Ataokhom te chu akilungtoh uvin, akilungkhat uve. Nam lamkai hi jongle, hiche chu Pathen in mun khat a eilhenpi. Kaman patna hin kathep lou jong hi khat diham? Kaman khom ding ham, oi loi le, iman khom thei ham? Enge. Check, check. Hiti chun kaseipeh in, kicheh tam. Pathen in neutral place eilhenpeh tauvin. Chulai a hung taokhom uvin, lungkhatna napeh uvinge tiu chu la. Ipi dinga nangin lhangphong a nadem thei ham kati chu. Nangho na hopeless uva ahile keiho ipi kati ding u ham? Nangho seisei kahin juipeh u hilou ham? Tua hi kum ni val hibanga kigenthei ta a, nanghon ikilungto theilou nangoh uva ahi a, nathipbeh u le ipi kati diu ham ti chun question kadongin, seiding hepon. Kaseiyin, nademna mun khu Pathen in hung khom uvin, hung taokhom popo le chun lungkhatna lhagao kape ding nahi atiu hi. Nangho kangaisang tahtah u, naseisei u kajui jing ho loi chun nadem phat uva hi, nam lamkai ho jong hung theilou a hitia hi kilungtoh mo a, ikikhentel u ahitai katipeh in. Hiti chun lungnom mo tah in nakile in, kivetsah in nahung in hijongle, kanam ngailutna in thu neidohsah, eidohsah ahi. Ahilou langin gel hih in lungset tah in katin. Hichun kakivailhah lhon e, kakikhen lhon e. Sopite ho, hibanga hougut te, houin hao te, ijat le mihon hitobanga einoise u ham? Kalungdong hi, ibola hitia ivaichat u ham? Ijole kan sei ding hin, phat chesa nung vet kit taute sopite ho. 2006 MBBS kajil lai chun, Parbung gam a January 6 le 16 ni chun, 2006 ni chun, i numei teu mi 20 lang Meitei hon, thingnoi hon, kichepna ana nei uvin, rally iche uvin, Delhi a iche uvin, chiva iche uvin. Achaina in Rajkhowa Commission kiti khat, lawyer investigation bol dingin office Imphal Hotel a ahung hong uvin. Nasatah in ina boi uvin, hiche toh kilhon chun government in thingnoi mi ho chu sepai hon anodohna kin ahin pan uvin. I gam uva konin nodoh ana hiuve. Chuchu kichai louvin 2016 gal kipat masang jong chun, nilhah khat chun i numei teu chapang ni chu Meitei mi sagi in kichepna ana nei uvin, Phaknung kiti mun a. Hitichun ana sugenthei uve. Chuchu kichai poi, gal ahung um tan, May 4 ni chun ihe uvin, May 4 ni a thilsoh chu internet a kiben phat in imacha mu thei ana hitapon. Hijongle khonunga ihet u chu July 19 a video hung lengdoh chu imu uvin, janhi lah jong chun WhatsApp group jouse a thang kit in anommo lheh jengin. Hinlah galmite mi pasal 100 lang lhing deh numei jong jao ho loiyin aphoh thip ding umlou helin keltol in lang ajotsah uve. Chikal valin deiumlou tahtah thil abol uve. Hiche nikho mama chun isopiu, inunga kum 21 le kum 24 a upa Olivia le Florence, isopi teniu insung hahsat jeh a, genthei jeh a, car wash a sum kilo a, anaoteu lekha simna dinga, chopna dinga sum lo hon teni chu May 4 ni pung 5 pat pung 7 lang chan chu amaho kicha a, a car wash muna kiselna muna chun Meitei pasal hon kichepna ana ganei uvin. Kichepnan pung 2 sung anei uvin. Chujou chun jong atset thei thei atsetpi nalai uve sopite ho. Hiche bang thil gimnei hi lekha kasim jingin, Idi Amin kiti Uganda dictator pan numei ho abolna bou chu kasimdoh in, German Hitler lamkaina a Jews mite chuja 60 lakh, 6 million lhing deh atha jenga jong hitabanga hi numeite kisuhset thu hi akiseipoi. Henge kisuhset aumnan hitabanga tahsa sunga suhset thu hi aumpoi. Kasimdoh khapoi. May 15 nikho in jong 2023 mama chun kum 18 a upa eimi nungah khat jong chu aumna akiselna in a chun Meitei pasal li in agapuidoh uvin gari in. Jatdang miten asel uva, a in uva kisel den ana hi nalai, o den ahi e. Hiche ho chun, Wangkhem Ayang Pali a kiti mun a chun car chun, car dum khat in agapouvin. Arambai Tenggol te khut a apeuvin. Hiche chu Meira Paibi ho koma apeh masat u le Meira Paibi ho chun Arambai Tenggol ho apeh son u ahi. Hiche pasal li ho chun Meira Paibi ho koma chun thahdoh uvin tia apeh dia kilom ta ahin. Hijongle Arambai Tenggol ho apeuvin. Hiche Arambai Tenggol ho chun thinglhang langa aning khat a Bishnupur gam a apui uvin. Mi thum in nasatah in kichepna ana nei uvin, asugenthei uvin. Chujou chun nungah chapang nu chun thi le thi tin aken lai konin akichom lhai in akilih suh in mol chung ahi jeh chun lam kom aga lhung in rickshaw tol khat chun amu in Imphal a hin pui lhung in Kangpokpi chan ana lhung in Kangpokpi a ajen u le akhohset behseh chun Kohima langa refer ana kibol e. Hiche chu May 15, 2023 hi. Hiti chun May Hiche chungchang thu ahin, hiche chun akichai naipon, sopite ho. Hiche chu lunghan jeh a thilsoh hita jongle, hita chun kinga tale kilom ta ahin. I sopiu, Hmar nupinu, Zosangkim jong chu, 2024 ningkum chun, November lhabul lah chu hinte. Hiti chun akho akihal in, ama jong chu thalchang in amaha asuhkhah nung jeng in jong adim pouvin, asuse uvin, anung ama hetlouna dingin atahsa ahalpeh uvin, akhut akeng ho atanboh peh uvin, alhohbu aladoh uvin, plastic sunga akoi uvin, amel hetthei lou dingin asuse uve. Forensic in vang hiche hi kisuse masa hitia kibol ahi ti proof report ape e. Chukeu hilouvin, tunaicha in, jan hi dungin, thusoh hiuvin, eimi numei, Meitei toh kicheng khat, phai sunga um nalai, kitah tah a jipa koma um jing nalai chu, bu ne louvin akan uvin, ni thum sung ahen uvin. Achaina in, chilanga, Nambol langa, Bishnupur langa hin pui uvin. Sopi Kabui hon kithopina in eiho koma hung lhung uvin, KKL hon agala uvin. Athusim chu bu ne louva ni thum kihen a, ajipan jong ajep a, ajepna maha ho jong anung langa dimset ahi. Hiche jouse hi Konsam Monica kiti Meira Paibi lamkainun, German News Channel, DW kiti a khun, "The rape of Kuki women was justified, were justified because it is war." Gal lai ahi jeh chun, Kuki numei ho kisuse jouse hi ahi dimong ahi tin asei ngam nalai. Sopite ho, igenthei nau dang dang ho chu ihetsa ahiuve, seilou, sei ngailou ahi. Ini lou, mei jing jong chun, within 36 hours, record dungjuia hi 249 charges. Gal kipat tila chu nikhat le keh sung maimai ahi. Houin 249 kihal lhahpi ahiuve, phai sung le aning ning jousea chu. Tun vang 70 lang ahitan, chuteng le sopite ho, ibola numei ho kisuhset thu kasei ham? Tuni kho in mi neimu nem nau vetsahna asang penpen ahitai sopite ho. Gal laiyan kikinan tin, pasal le pasal chu kikapto intin, kikisat intin, kithi nante, mi jong thinte. Numei ho keu tula kitoh bola, nop nop a kisoisa a, atahsa chung nasan jong kichen deh nalai ti chu pasal ho ikigel u ngai sopite ho. Tunia kanam sapal ho challenge kabol nom ahi. Inumei ho iveng jou pouve. Inumei ho mi ja thei dingin ikoi jou pouve. Amaho kibolna hi, eiho kibolna hi sopite ho. I um umna muna kihatsah a, kichapousah a, nangho keiho tia seingamna ti chu thu mong mong umlou hi. In le lou tampi chan tauve, kho tampi chan tauvin sopite ho. Gal jeh in, khamthei bol jong itam cheh cheh uvin, gal laiya, tua hi rehab centers mai mai jong Lamka sunga 16 alhing tan, apung jing nalai in. Kohima khun rehab center khat bou umin, state capital ahin, Dimapur a ni aumin. Jan hi chun, Moreh langa jong rehab center ni nei tauvin, khat chu Hope ahin, Hope mai mai chu mi 70 um ahitan. Chilanga, Songpi langa mi 300 val jen rehab a pasal hat lai cheh i um uvin. Sopite ho, maban hi mo eu in eu na thei hita poi. Hichan i to nungin jong, jingkah apat khojin chan geiya WhatsApp a pasal kihou a kingi ngi i um nalai u hi, tuni kho hin decision i lah diu hi sopite ho. I dinmun i kihet chen lou ahile maban kalson di dan umlou hi. Koi hi kihet lou ahile, i natna i het lou ahile kithi ding ahi sopite ho. Ahin het ding le ajen di dan um ahi. Pathen in tuni kho a chilai ahi. Decision la dinga i kou khom u hi. Tuni kho hi decision lahna dinga eipeh u ahi. Koima nganse ding ahipoi, eima ma ikivet ding u ahi. Hiche chu igenthei nau, min inoise nau khat ahi e. Sopite ho, gal jeh a ipi ipi mansah u hitam? What have we lost? Gal masanga panin thil tampi ina mansah uve, sopite ho. RIMS jong chu RMC ana kitin, Regional Medical College, jong chun RIMS ahin, 2008 a pat a chu RIMS ihet soh kei u hin. Centralized institute dingin, AIIMS tabanga dingin, nasatah in ahin bol uvin, ahin lo, hung lolhing uvin. Igel dan a chu RIMS jong hi center institute hospital ahi a, hile ima jouse free ding, anop anop ding tia kigel jing lai chun. Service ahung kikou phat teng le central post tabanga hi. Tuni khoa hi Manipur a hi ST population ijat ham percentage wise a nahet uva? Ahe na um uvem? Mi 100 lah a mi 33 chu officially a thinglhang mi kihi chu. Ahivanga hi thinglhang mite chu i population hung khan khan phat a hi 44 kilhung ta, 43% kilhung hita chu. Ahivanga government in update abol lou chu. Hijeh chun government service ahung kikou phat teng le post 10 ahung ahile thum ham li ham chu thinglhang mite kichang teitei ahi. 100 ahung ahile 30 chu thinglhang mite a ding ahi. Hinla RIMS hi center government a hung hi phat a chu, centralize a hung hi phat a chu appointment jouse hi 100 lah a India hi thinglhang mi hi 100 lah a hi 7.5% hi chu. Indian government in service hon kou phat teng le reservation a khu mi 100 post lahna dinga mi sagi khu thinglhang mi hi ji chu. Manipur a hi mi 100 lah a hi 33 chu thinglhang mi kiti a, post 100 a lah le 33 kichang ahi. Ahivanga tua hi RIMS hospital le inei penpen pau hi 2009-10 a kona chu service kilah jouse le sagi gi bou, 30 chang diu chu sagi bou ichan jiu. Ineh diu in kilahpeh hi. Hiche chu keu hilouvin RIMS ahung success phat in Manipur University chu 2016 lai chun centralize ahung hi kit tan. Akip hi bep bep jong hi kit in 33 chang diu loi chu sagi gi bou hung hi tan. Kiphinna tampi nei uvin akana poi. Eiho ding future umlou hi, hiche state a hi sopite ho. Igeldoh u angai e, hiche a kasei hi. Government colleges hi Manipur a hin 26 aum in, 26 government colleges. Hiche lah a chun, ko ho hi thinglhang gam a, ko bou, 26 lah a, ko bou, only nine. Thinglhang district hi, district athah ahung um a pat a hi, we have 10 hill districts. Hiche lah chu, ko bou seh hi, college inei u hi chu. Sopite ho, tuhin, district ko lah a chu, 10 lah a chu, college neilou jong um tina hi. Achuti ahile, Manipur a hi institution ipi nei uvam, center a kona institution chom chom inei lah uva hi. Agricultural University inei uvin Imphal a. Chuphat teng le CIPET kiti Plastic Engineering and Technology aum in, RIMS aum tan, JN Hospital aum in, chuteng le Polytechnic aum in, MIT kiti in, Institute of Technology, MIT. Chuteng le Bioresources, IBSD, chuteng le Sport Academy chu Khuman Lampak a ana um in, National Sport University jong chu thinglhang gam a koi ding agot u le anom pouvin, nasatah in aboi jing in. Government in thinglhang mite a ding imacha igelpeh lou hi. Inei sunsun u Churachandpur Medical College ahin, hiche jong hi suhmang teitei igotpeh nalai hi. Tuni kho in ibola hiche jouse hi kasei ham? Lhasetna thu tampi isei uva, ilhilou uva ahile Pathen in anom poi. Igenthei nau, ihahsat nau, idinmun u hi ihetchen uva maban kal ison diu hi. Koi jousen ihetna ding uva facts and figures kahin sei hi. Ahethem lou hon ngaihahna sao jongle khonung le ahethem didol hon ithah ngai ding uva kahin sei hi. Sopite ho, MBBS hi thinglhang mite hin kasei tan kum seh le 95 seats. Kum nga masanga pat a chu, icha inaoteu MBBS doctor nom ho chun, thinglhang mite a dinga hi state in 100 lah, post 95 nei ahin. Hiche lah a chun, gal masang chun kum ni vel chu eimite hin 30, 40 ti ho vel hi in akilah jouvin. Kum seh le, kum ni tabang. Tun vang, JNIMS, RIMS, Shija ilut thei talou jeh uvin chun, chilai bouseh inei tauvin. Kum seh le MBBS hi 20 ilhin jou hamham u ahi. 70 lang sese chu isopi ho Naga te changchang hitauve. MBBS chu thu khat ahin, postgraduate specialist, tua keiho tabang specialist, MBBS jou a simbe nom hon, asimbe na ding uva chu, chilai a medical college a i umlou ahi. RIMS, JNIMS ahi ngaiyin. Chu jouse chu khatcha ilah theilou ahitai. Hijeh chun chu jouse hi isopi Naga ten nom nom a kilah uva, neh seng lou a nei kit u ahitai. Sopite ho, kum ijat hitia iche jom diu ham? Ikingolsah diu ham, ichan u hi, maban jong specialist ihin neilou cheh cheh ding ahi. Hijeh chun, koi kisonpi diu ham? Igel ute, sopite ho. Igenthei behseh uve. Chuchu ahin, tua hi, jan hi dunglah thilsoh jouse phat sese ho ivet uva ahile, ichan nang ngen u, adimset jeng e. Ale, ipi imu u hitam, tuchan a hi achievement ipi inei uvam, sopite ho. Chugal a hi ipi ipi kimudoh u hitam? Sei ding, thei ding ipi inei uvam? Aha e sopite ho. Hiche chu ibol theilou min ichan ding lai ilahpeh u, igenthei nau, i suffering u, imansah u hitan. Igenthei uvin, thil tampi ichan tauve. Sopite ho, ihatmo nau ipi ham? Ipi chu ham i weakness u, ikihet u ngai e. Weakness chu ipi ham, sopite ho? Athupi pen a ken jong kasei in, weakness keu hilouvin, igal len pen u ipi ham? Igal len pen u chu vaichatna ahi e, sopite ho, tulai tah. Iboina, boina jouse u jong hi vaichat jeh a hung hi nom e. Ipi jeh a hi, hiche gal hi, eiho chunga chu ham, nam hijat um a la, Naga ho jong um a. Sopite ho, gal tampi hung thoh tah jeh uva chu ivaichat mong mong hi. Kahe in, college hina jong, muntin gamtin a jong, isopi ho, thinglhang mi cheh cheh hijongleu, jat dangte toh, i financial condition u kihe hi, isum nei u, i inchen u hi. Hijeh a hi mi noisena chan u ahi. Sopite ho, ivaichat jeh uvin, ikilhem uvin, boi lou louna dinga iboi uvin, phung le chang in iboi uvin, kave in, gam dang dang muntin kachen ahile, mihon sum le pai hin nei teng uleh, alunggel u jong alen in, phung le chang thu jong hasei pouvin, nangho keiho ati pouvin, khantou ding thu jeng aboipi uvin. Hinkho hi anom thei pen a, ji le cha toh mankhom a, Pathen hou a, lungnom tah a um ding ti hi Nagaland a Kohima chengte lunggel ahi. Eiho ihahsat behseh jeh uvin phung le chang in jong iboi uve, sopite ho. Khanggui in iboi nalai uve, Titus bung 3 chang 9 na hoipi sei am, khanggui thu a kisaboi hih in, panna bei hi, ngolna hi atin. Bible a kisun jong eihon ikimu mosah uvin isei hamham uve jeh chu. Hopeless ihi jeh u ahi, sopite ho. Hichu ahin, sopite ho, tuchung gal hi Meitei ten next by next a plan ana bolsah u ahi. Mo um jeng hilou ahi. May 3 ni a chun Lamka lang ten nangho jeh a gal nei uve ti sahlang ten asei jeh un kasei in. May 3 ni chun um hih jongle hung um thotho ding gal ahi. Hijongle Pathen in eidinpi uve sopite ho, tuni chan iding jou uve. Eiho hi miten eiho chatnau, eihon ikihet them lou, ihatnau ipi ham tuni kho in. Hinge kichehsel in Pathen eidinpi uve, ihe tauve, ihat uvin ihangsan uve, Pathen vilna he hon ikinem uve. Pathen vilna tahsan lou ho vang hopeless ihi tauve tuni kho in. Separate administration jong imu lou ding ahi bouve tia ngol khon khon tampi um ahitai. Ijong in Bible isim tauvin, vannoi leiset le sunga se thil um jouse sema chu Pathen ahi e. Hiche sema chu eiho hung vil a, chulai a eihung dinpi uva chu ahi e. Twi lailunga kona jong leiset semdoh pa chun, nangho ding gam lenpi tah kapeh ding ahi, ati ahile ahithei mama e kati ahi sopite ho. Hichan Christian ihung hi nung uva, i Pathen un kabol thei e, hiche soh ding ahi tile, ibola kitahsan da ding ham na. Achuti lou ahile, Pathen hou man umlou tabang ahi jeh. Ken vang Pathen ijakai abol thei e. Asei jouse hung guilhung ding ahi. Hiche chu ihatnau, ikinepnau ahi, sopite ho. Hiche kasei jouse hi, mihem hina kasei ahin, lungneo dinga kasei hipon, thutah ahi. Iti jing lai uva Pathen eilungset uva eihung vil u ahi kati ahi. Hijeh chun, sahlang lhanglang kiboiboina ding thu umpoi kasei jingin, sopite ho. Eiho society hi fluid society kiti, fluid tia ahile, khat le khat kicheng khoma kihel thei ahi e. Khat in khat achenna akichenpi ahile, pao chom chom hijongle, he ni he gang, he pi he pu iso jeng u ahi e. Nangho keiho tia kikhen thei hilou ahi. Hiche hi ihatnau, iphatnau khat ahi e. Hijeh a chun, tuni kho in sopite ho, athah beh in kigel u hitiuve. Ihin dan u hi ipi ti diu ham maban hi. Pathen ibel lou le upai dang inei uvam? Pathen anga ikituh lou lou chu upai dang aumpoi. Sopite ho, eihon koima eiho pouve. Hinla mihon eiho uve. Mihon eiho chu eihon kicontrol theilou ahi. Eihon kibol phat a, miho kingailutsah jou chi thei hilou ahi. Ven tuchung gal jong hi, iti hung kipat am? 2022 kum a chu nahet diu ba ham? 2022 a chu Chavang Kut a che kha jousen nakhut hin tung uvo chulai a. Lamka a Chavang Kut kibol chu nahe pou 2022 kum a chu. Chavang Kut, state level Chavang Kut hi Peace Ground a kibol kum chu 2022. Ache kha khat nakhut hin tung uvo, Covid jou chet a. Chuni a chu ken thil dang kaboipi poi. Tua Dettol pu, atouna kona kiladoh pa chu kavet jeng chu. Pu Ginjavung Valte chu chairman ahi, organizing committee chairman. A chief guest chu, chulai a chief minister pa, tua hitalou pa, Dettol pa, eiho eimuda pa chu ahi. Thu ijat kisei vang a khomol lang khu avet vet jeng chu, gam hi avet jeng chu, kamit ha chu kavet chu, kei kamit ti tho hi, thu kisei ho chu jalou hi. Kalong la pu tia, bang sia abol vang uva chu aman chunglang avet ahi. Hiche chu ama lunggel khat aum tai ti, kei kalunggel a kaven, kahaimil thei pon amin ha jong chu. Video nanei le tha vet momo le chun program a chu lha cheng lou hi. Lunggel khat ana nei hi. Chutoh kilhon chun February 14, 2023 ni chun DC pass thu ahin sosah in arms license gun jouse, a license ni 15 sunga, Lamka sunga pheithal jouse nahin submit ding ahi atisah e. Ajeh bol bei in. Hiche chu MLA 10 ho chun, Lamka sunga MLA gup ho chun joint representation governor koma jong asun uvin. Ipi jeh a hiche kikoi ham, ipi jeh a government in arm license achom ham tin question abong uvin ana oppose uve. Hiche chu ahitan, hiche masang jong chun kahe in kum ni masang 2021-22 lai a pat jong chun tua Meitei Leepun tuna kisei tapon Arambai Tenggol kiti ho hi muntina kung fu jil uva, alam lama kisinsau chu ipi abol got u ham kihelou chu. Sangkhol vom asil uva, bike a hung kitol jiuva, Parbung lang, Sahlang, Thanlon chan geiya jong survey che jiu chu. Ana kigo so chau hiuve sopite ho. Eihon ipi abol u kipon hinla thil phalou khat vang um ding ahi ti chu koi jouse lunggel, thei jouse lunggel chu ana hi e. April 2023, date 12 ni chun, MLA Pu Paolienlal in Forest Minister Biswajit, Shri Biswajit koma lekha ana thot in, Reserve Forest gam, eiho gam atamjo, eiho gam lah a eiphon khum peh jeh u chun adeilou thu, channel adihlou thu ana sim, ana sun in complaint ana bol e. Hiche chun Meitei te le a CM pa lung ana sun a lheh jeng e. Hiche chun bol ding lom abol ahin MLA pan. Kasei chu ahile, tohgon anei pa chu kaseidoh nom ahi na, sopite ho. Hiche a chun 28 April, hiche chu April 12 ahin, 28 April a chu ipi ti tam, Pu Pramod Singh in a tweet cha, Twitter cha, a status a hin koi in, "Let's annihilate our traditional rival." Eiho phatsea ina kitetpi jing ho, ina kidempi jing ho chu suchimit tau hite, tin status a ana koi. Hiche chun, iheuvin May date 2 ni chun ipi ti am, May 3 nia ATSUM in rally bol ding agot ahile tuni khoa hi. May 2 nia pat a chu Meitei hon counter blockade abol uva. Amun mun a ina tin uva, ivan ho isopi uva. Hiche chu Jat dang ho sukha lou a, eiho mama target eina bol uva. Jan Meitu nilhah a jong, sports nilhah phai sunga kichem a chi eimi ho jong ana lamtin uva. Ahahsa lai lai a sol uva i chapang ho status a chu. Ana koi uva, ana kihe he. Eina sugenthei u. Ahin, hiti chu lhon chun, Meitri ni chun alunggel bang bang uvin eihon i kiletsah piu. I ngaithupi penpen lai uva chun. Eihung cho uvin. Gal ana kipan tai. Chutoh kilhonin May 4 lah a jong chun, Khumujamba a, May 5 ni chun, Khumujamba sunga chun, ipi ham, galmanchah chom chom le akigot dan ho mu theina umin. Hinlah sopite ho, hiche jouse hi, ipi jeh a bol u ham. Eiho, eidei pouvin, igam u adei uvin, eimuda uvin. Chenkhompi ding eida pouve. Min chom chom eipeh uvin, tuni kho in, Chief Minister pa maimai in jong eiho hi, jungli eiti uvin, media a seiyin. Narco terrorist eiti uvin, illegal immigrants eiti uvin. Achaina kajah nom lou pen chu ipi ham tia ahile. Minai macha eitiu hi. Masanga chu hao ati jongle thingnoi mihon kingai nom lou hi. A meaning ihet lou le angai angai ahi vanga. Athusei chu kinoisetna tah pao chang hao atiu hi. Abana chu hao macha ti kit uva, achaina penpen a amahon minai macha atiu. Hao ati le sohte tina hilou ham. Umang boi, ipi seina ham hao kiti hi. Thinglhang mi a tina a sei u ahi vanga chu, noise tah a seinau hi. Na, uncivilized. Mi khangtou lou eitiu hi na. A meaning kahet masa chu kho kasah lou hin, a meaning kahet a pat chu kamo ja da hi ken chu. Hijeh chun tua hi vang sohchate, minai macha kiti sohchate tina hilou ham. Hinge na, Khamenlok a, bicha pao gollhang hangsan ni ahin thau chun, akhut akeng atan bouvin, a video avet u chu ipi ham tile jan han jong kave kit in. Hiche, sohchate, Kukite chu. Dom jong dom hih uvin, kaitho uvin ati chu. Aning a thusei pa chun. Along hi atina hi athi long chu. I pasal hangsan mi niu chu. Akai tah bou hi, gancha kai a kai u hi, mithi nunga jong. Hiche nunga, aban tan tan uva, atan uva, khosung la kholai a kai uva chu, akoma nupinu chun, minai macha ati nalai hi. Ajing athai chun, status ho Facebook hoa imu chu ipi ham tia hile, akithing le, Kuki Zo chate na tha phat u le, athinu cancel khat lang kati, amit chang inge, akal kachan ding hi atiu hi. Sopite ho tuni kho hi ibola hiche jouse kasei ham, katia hile. Hiche nam mi ho toh eiho ichenkhom thei mong mong lou ding ahitan, koi tabang in, hiche amaho toh chenkhom ding lunggel inei khah uva ahile, thil dihlou penpen ahitai. Betrayal ahi e. Sopite ho ipi bol diu hitam, tua hi. Hiche keu hilouvin jan hin jong kave in, Kukiland Series kiti khat. Amahon, Tapta tiu lasa thempa, Jayanta kiti pa khu. A-o ngai hi, alasa a-o pa ba khu ken kangai nom ahi. Kicheh sel e. Akicheh dan chu hoinu o toh kilou hi. Ahivanga thuchang man jouse khu, Kukite noisena le hetsong ngen ahin. Kukiland Series atin, volume 1 apat 19 ahitan, galpat apat a la sem a sem a 19 asemdoh, asahdoh ahitai. Eiho mudan ajeng. Hichu achanau atuteun ahin sim u, ahin ngai uva. Thupi asah uva, angaisang uva, ama hung popular dehset kit hichu. Hichu chu Meitei kiti jouse chun ala chu angai u tina hichu. Hichun eimi ho jouse musitna thu ngen hikit ahi. Achuti ahile, tunai ningkum jong chun, Raj Bhavan Governor nu achenna masanga jong chun school chapang ho kijot chauvin, Kuki tumna hatlou atiu ahi. Kuki jouse chu that chimit un tina hilou ham. Hichu high school student hon asap u thil ahi sopite ho. Achuti ahile chapang chacha hon jong eiho mudan a, vetdan a anei gam tauve tina ahi. Kei hi kum 25 jen kalekha sim toh kana toh ahi. Phaisung lah phat kahin man ahin. Doctor kahi vang chun, officer khat kahi vang jong chun, kahe in, ka feel in. Nasatah in. chetkhompi thei hilou kamu chen e. Hiche chun Pathen in tuni khon kasei chu ipi ham, Pathen in donlou in eikoi u hile tuni kho eiho hi sohchate hi diu ahitai. Suhchim in aum ding, igam uva kona jong nomang ding hitauve. Pathen in eivil tauve sopite ho. Pathen min ithangvah uve, kakipah mong mong e ken. Asei hahsa tah thil ahi sopite ho tuni kho in. O, chigal um di jouse jong Pathen in eiseipeh masat uve. April 16 ni chun lhagao ahin sol in. Imelmateu Pathen te hin kanchop kit in, 26 ni chun a mastermind pa hung kiphonsah in, atohgon jouse hung seidohsah in. Ina pom pouvin, ina tahsan pouvin, asei tabang chun, asei dungjuia chu an ngol a taona iman uva Pathen a ibel u le gal hi umlou thei di dinmun ahin ina don pouvin. Gal chu May 3 ni chun asei tabang a um tan, chuchun eidalha jeng u le kilom tah ahin sei ngailou te. Akiphong mama chu anop adai in ahin sol kit in. Eihon igenthei nau, ihahsat nau, na kihet chen hijongle Pathen in ahechen mama jengin. Eidalha pouvin. An ngol a tao a ama bel dingin thu ahung pe kit tan. Lhang isam uvin ina tao uvin. Alha alha in jong ina tao uve houbung dang ho. Kum lhung kei in jong jingkah sen jong ina tao uve. Pathen in taonau sangin tuni kho in eihung vil jing uvin, kinepna lentah eipeh uve sopite ho. Hibanga eimusit uva, ima igel lou te chu, Pathen in ipi sei ham, nangho soh a kapansah ding ahi, nalung kato le. Natu nachateu, amaho, achateu, amaho chihna jouseu, natu nachateu chunga kabuh lhah ding ahi, ati ahi. Nagel sang uva len jo gam jong kapeh ding nahiuve tiu ahi. Leiset a kapeh ding sanga thupi jo chu van gam a nangho ding kakoipeh. Hiche jeh chun kipah jo uve neiti nalai ahi. Ijakai bolthei Pathen in athuphon jouse chilai a aume, sopite ho. Ikisim uva, ikihet uva ahile, kinep lelna ding imacha umlou, Pathen ithangvah vah ding ahi e. Ibolpha uve sopite ho, hijongle, aume, Pathen homework eipeh u ahi. Nagamsung sutheng uvin, ijoin lai insa tauvin. Lhagao mangthai boipi uvin, ati e. Sopite ho, kisutheng uvin, kahenga hung kile uvin eiti uve. Hiche chun nang le kei eikou ahi e. Achuti ahile, Pathen hin thil hi eimo peh ding hilou, gal katuh tangpeh tai, hung kisutup uvin eiti u ahi e. Gal katuh tangpeh tai tile kitang chet ahi e. Ale, ichan gei a eihon Pathen lunglam igel diu ham, as a nation, inam pumpi uva. Sopite ho, tunin challenge kabol nom e. Muntina kinahna ding iboipi uvin, ahat ding ikichu uvin, min ho pouvin iboi uvin. Ilungding dong jeh uvin, mipi iboipi uvin, khat le khat iboipi uvin, ikina gam tauve. Pasal ho jong, ven kathusei ho jouse chu, a facts toh kasei tha hi, kamo seisei hipoi. Pasal kati jousen, Kuki Zo chaten kahat e ti jouse hin, tuni khon kigel u hite uve, ihat tahtah naipouve. Lhahsamna lenpi nei uvin, inam pumpi u min anoise e. Eihon bolthei imacha inei pouve. Hijongle, Pathen ibel uva, Pathen ivinpa ihetthem uva, alunglam ito uva ahile, ihung let ding u ahi. Ihung nasat diu ahi sopite ho. Ale ipi bol diu tam tuni khon. Sopite ho. Asei jeh dan hahsa kasai hijongle, chua hung jouse jong challenge kabol nom e. Kathusei ngai jouse jong challenge kabol nom e. Ipi bol diu ham? Mi nganse diu ham? Eima le eiman panlah thei inei uvam? Kasei jing tan, nam kangailutna, imi isate gentheina kamu hi, phaisung kachen kahet chen in, phaisung hotel jousea jong ichapateu, ichanuteu, hotel boy, hotel girl in aum uvin vet hah kasai. Officer, office dunga jong, office lentah tah a jong, officer lentah tah hijong leu hen, igalmiteu, ichenkhompi ho noisena chang akifeel jing e. Hijeh chun itile ilet uva, ihan ding u ham, ibola min inoise u ham, itile inoise lou diu ham, ti hi keima tah in jong kana gel jingin. i nam a dingin tao thei bol thei kana bol jingin, athupi penin khamthei i boipiu hi iti i jot jou diu ham tin kagel in ahile, khaini, tobacco iti ho jouse hon eihon jong khamthei in igel tapouvin, koi jousen houbung a houin a jong ineuvin, hinla a cover ivet a ahile poison ahi e. Asunga um khu thilha hi bouvin, nicotine ahin. Hiche khu ineh ahile ki-oh den ji a kitang den ji hi kamu in, hichu Pathen in adeipoi, sum le pai amangin, vaichatna neilhut jiuvin, tahsa natna le damthei louna, lhagao natna jong aume. Hijeh chun 2022 kum chun kei le kaloi phabep in hiche galdouna ding kabol thei sun tin, high school jouse a chapang ho aphalou dan kahil uvin, damsunga khaini, tobacco kiti mong mong tep lou dingin kitepna kana neisah uvin, mi 5000 lhing deh in chapang hon kitepna nei uvin. Khaini momlou khat chun, khaini momlou khat chun khamna thei dang jong ja tham ji lou ahi sopite ho. Khaini momlou, biri chep lou chun number 4 atep lou ahi. Hijeh hin tuni kho in koi hile khaini mom khamthei bol hon jong kum ni jen Pathen in kisem phauvin eiti nauva hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Hiche gal hi sat khom ute, khatna a. Ane ding, amangcha ding aumlou ahile, ajo ding umlou ding, acho ding aumlou ahile, koiman asem lou ding ahi, khamthei kiti ho jong. Hijeh chun mi tampi hon chulai muna ihung uvin, taona imang uvin, khaini, biri, janhi jong chun kadamlou khat aseiyin, chulai taona konga konin ima jouse kanga tai ati, Pathen ithangvah uve. Eiho hatna vang a ijo lou ding ahi, Pathen hatna vang a ijo ding ahi. Sopite ho, ima hijongleng, chapang cha hijongleng, 2019, 22, 19, 2018 apat 21 chan jong chun Churachandpur Doctor Association a President in eina lheng uvin, bol thei thei nampi a dinga kabol kalval in jong, ADC ho toh kithoin tua hin District Hospital a waiting shed inei u jong khu ADC ho koma kana thumdoh uva, hamham a kana toh u ahi. Chuteng le CM, CT scan iti ho jong hi lam chom chom a kijih a Health Minister ho koma na kidong a, kei medical line a kabol thei san, nampi a dinga kabol thei, lheina thei thei a kana lheipi ahi. Kei jal a thil um ahi kati ahipoi. Nam kangailut jeh a katoh neocha hijongle kaseina ahi. Chuteng le Pathen in gu specialist hi dingin eina semin, eisem dan ho jong kasei tan, Pathen eitun mong mong ahin, tu chunga gal um ding jong Pathen ana musa ahi jeh a, eikipoimo dinga eina sem ahi. Keima chih vang, keima thep vang ahipoi sopite ho. Kakihet chen in Pathen lunglam bol ding chu kagot jing ahi. 2016 a pat a Lamka kona training kachai a kahung a kona chu kidang kasah chu Meitei hijapi ortho surgeon ana um a. Ahivanga instrument poimo pen computer X-ray pa hi la a di jong ana got lou, jih jong ana jih lou, thum jong ana thum lou ahi, eiho gam a dinga. Hiche ngaicha chu operation tampi kisukha, malbul a kisukha ho jouse chu, hiche chu umlou a kibol thei lou hin. Phailang a po jiuvin, operation a gabol jiuvin, sum tampi pen seng jiuvin, lhepcha vai in ahung um jiuvin, an jing le chiva hin puilut kit jiuvin. Isum u khun phailang a che che jengin phamo kasa lheh jenge. Hijeh chun 2017 a kon chun medical director a dong hiche instrument district a dingin eipeuvin tia vel ni 2017 a kasut, 18 a hung kasut kit ahi. 19 in ahungin, kum thum ijang uvin tun ase kit tai. Hichu keu keu chun kum ni sung kanga a government in eipeh lou phat chun, ken private a, private hospital ho katilin, cho uvin kati uvin. Hiti chun khat in ahin choin, aban in ni in choin, tun instrument hiche tabang lakh 20 lang man ahin. Mun thum a inei tauve, Pathen kathangvah e. Hijeh a hiche instrument ho, hiche instrument kidang um inei jeh uva hi, gal laiya meichang hoilai lai um jongle computer X-ray a kive a kiladoh thei hi. Chuteng le operation hahsa tahtah jong chu phailang Mizoram Aizawl che ngailou a che vai bolsah ahiuve. Henge sopite ho. No pain, no gain. Natna ithoh lou ahile imacha apha kimu lou ding. No suffering, no achievement. No sacrifice, no achievement. Sacrifice ibol lou ahile ima kimoltong molso lou ding ahi. Genthei ngai, kihambol angai. Ibola chu chu kasei ham sopite ho, kisei phatna kasei hipoi. Keima hina in doctor kahina toh, ortho surgeon kahina toh kilhonin ka nampi a dingin ka pan thei chan kana bol in, phai sunga 1,50,000 sen ding, Lamka sunga 20,000, 30,000 a operation kichaipi tampi a um e. Sum tampi i save uve, sopite ho. Phaisung RIMS training kabol lai jengin jong, specialist kabol lai jengin jong, Lamka mi kiti popo ahile doctor hon jong sum hao dinga le sum pe thei dinga gel jeng u ahi. Hitabanga i vaichat vang uva, operation khat a dinga hijat lut ding ahi tile i deh ngam lou chu. Sum pai kihol uva, insa inlhang i so uva, doctor sei jat jat ipeh u. Lou cho ding jong chu, acho ding agent eipeh uva, acho ding agent ho chun lou alom lom a eilahpeh jiuva, RIMS, JNIMS lah khu. Adei jat jat, X-ray lah jongle, i khol lou chu. Hitia hi min eichom jeng u ahi na. Apha lheh dan in i um jiuvin hinla min advantage eilah u. Mi mai deh ngam lou chu. Kum hijat pi tia chu suffer in ahiu ahi. Chu kahet jeh chun training kahi lai chun Lamka mi kiti popo, koi phung koi chang hijongle, kei unit noiya um hijongle kasei jingin agent ho koma, sum nakipeh ding phat le kei kajao ding ahi kati jin. Keima sangtah chun sum kabolsah ji. Apoimo lou kanung peh ji. Tuin, ima jouse, Lamka a, phai a bol ding jouse, Aizawl city jouse, atamjo 100 lah a, 85 tabang chiva operation ibol thei tauvin Pathen kathangvah e. Sopite ho, ibola kasei ham? Kahina toh in. Kanopsahna ding jong sacrifice bol ngamin, inam a dingin kapangin. Galum masanga pat in anti drugs campaign kabolin, sum le pai jong alakh a sim kasen ahitai. School jong 10 val kavil tauvin, chapang ho katilkhou jing uvin, seminar hihen lang ipi hijongle. Hijeh chun sopite ho, nam a dinga ipi nabol tam ti question kabol nom ahi. Mi jouse, Kuki Zo chate jouse, pasal jouse, numei jouse. Lamkai khat lhahsamna bou isei diu ham, mi khat lhahsamna bou ahiloule, ilhahsamna bou isei diu ham, ahiloule, kei level a kadin dinmun a, nam a dingin hiche bol inge ti isei phat u hitalou ham kati ahi. Tuni kho hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Min igam u hung semphat lou ding ahi, eiman ikisemphat lou le, pha ngai ngai lou ding ahi. Kinepna ijat umin Pathen in thil ijat eipeu jongle acheng ding chu eiho mama ihiuve, eiho ichangkang u ngai e. Ikisemphat u ngai e. Ibola nagam sutheng un atia ahile, muchi phalou chu itu ham ham, koi ikingau ham? Mola jep ingau ham? Pathen lunglam ihol lou uva ahile koi lunglam ihol diu tam? Phai a ikile kit diu tam? Hibanga inoise ho, mihem a jong imu lou ho toh chenkhom ding chu ikidat theiu hinam sopite ho? Kinepna ding neilou ihipouve, Pathen in hung vil tauvin, homework vang eipeuve, hung kisempha uvin ati ahi. Hung kisutheng ta diuvin eitiu ahi sopite ho. Iman diu ham, iman lou diu ham? Itahsan diu ham, itahsan lou diu ham? Moses le Aaron in Israel te chu sohchangte ahiuvin, ahesoh in agenthei lheh jeng uve. Pathen in napuidoh diu ahi tia chu, atahsan diu ham, atahsan lou diu ham? Atahsan jeh uva potdoh thei u ahiuve. Atahsan uvin jongle atahsan lou tampi um a. Full a atahsan jou lou jeh uva chu ni 40 chu kum 40 lhing ahibouve. Pathen apuidoh thotho ahi vanga chu agenthei nau sao ahi. Ken vang igenthei sot behseh tauve. Ineh dih lai jong imelmaten ala tauvin, ka eng ase lheh jenge. Thinglhang cheh cheh hijongle, thinglhang mi cheh hijongle, phai sunga nop nop a che thei ho ka eng se ahi sopite ho. Eipanpi diu i Pathen u, Israel te puidoh pa na Pathen u, keima kahe cheva hung vil hi atia ahile, ama seisei ijui uva pha hilou ham? Sopite ho, genthei sot tapoute, hijeh hin, nam mite henga kasei chu ipi ham, ka challenge nom. Khamthei bolna hijongle nga jengin sopite ho, khamthei ngahna ding lou umlou ahi, beri chep ngahna ding lou umlou ahi. Ka ngah ding ahi tia will power neipa bou chu ahi. Ahivanga thahatna eipe thei u Lhagao, Pathen Lhagao Theng inei uve. Khamna thei a jao khu Satan lhagao ahi e. Nicotine ahi e, khaini a um khu Satan ahi bouve. Thisan a beh ahi. Lhagao gal ahi, hiche satna dinga chu Pathen lhagao na poimo ahi. Nangma hatna najo lou ding ahi. Eihon ahat jo inei uve, hiche claim bol ute. Khaini mom jousen jong tuni kho in nga tau hite kati ahi Jesu minin. Khaini mom nga jouse, ana mom a, ana biri na cheba nga ho chu, alha lha, melhoi cheh cheh jeng ahi. Kicheh jeng ahi, poison ahi sopite ho. Mi neh neh a, diet hoi tah tah ne jou jong hi pouve. Australian ho, foreigner ho khun nikhat a hi three big meals, nikhat a an thum vei neh u ahi. Eihon khou ni neh uvin, chi jong chu atui tui kisem jou pouvin. Chi kalval in thisan choba suse thei, khaini mom be uvin. Khaini hat dan dan khu, eiho kalval a he um ponte. Thinglhang gam a i che a, vot ahat lai lai in i pe lai khu, khaini tui ahin sun u le, thi jeng ji chu o. Vot in jong athoh jou lou ahi khaini gu hi sopite ho. Hiche chun na diet jong hoi kit lou ding, neh hoi hoi jong na nei lou ding. Khaini na mom be ahile poison. Tuchung Kukiland Road a kahung ahile driver pa chun, Kanggui a kona Lamka kahung na Kuki Road a chu kasim ahi, talap hi 44 man ahi ati na, chilai kahung lhun tokah uva hi pung 7 sunga chu talap nga vei aneh chai chu. Five four are 200. Jana jong khat ni beh ne beh nalai mai thei na. 200 talap man a. Talap chu khaini tobacco hi chu. Khaini kiti le akok tabou se na gel uva ahile sikhar ne ho jong kibang hi chu. Poison ahi sopite ho. Ahi chu ahi hi jeng e. Tunia thutah isei uve, thutah isei ahile kitoh thei lou ahi sopite ho. Asei ha ha ahi, tuni kasei doh ho chu ha mong mong ahi. Expression um lou ahi. Hijongle thutah ihet u ngai. I dinmun u het ngai. I kipui khel uve, i kihil khel uve. Tuni kum ni jen Pathen in eingau ahi, eikou ahi, kouna o ahi. Kouna o kiti chu, kajai ti le kisem phat ding ahi chu. Kajai tia, i nop nop a hina lei thei lou chu. Katahsan e ti jongle, life changing ahi ngai. Hijeh chun, mi thase nahi ahi jongle, na kihambol ngai. Khamna thei na bol lou le, kaphanai nati thei lou, na lunggel aphat lou ahile, na lungthim lou le, Pathen na bel ding ahi. Hijeh chun, tuni kho in ken seinom kanei jeh a jouse kahin sei ahi. Koima force kabol thei poi. Nam ngailut kihil ute, gam ngailut kihil ute sopite ho. Chuti lou ahile, i thil thum ho jong asei mai mai hi diu ahi. Kei hi, hahsa kasa lheh jengin tua kasei ti. Kasei lou, nom lou jeh a chu avel vel a aning a koi kasei le le hin hahsa kasai. Imacha hih jongleng sopite ho, i nam u khatvei beh kahin sung kadam sung beh in nam ho, mi jathen hinkho mang u hitiuvin, changkang u hitiuvin, let's live with dignity, i chi chi na chun kei Kuki chapa kahi, kei Kuki jouson kahi, nahi ham ti nei veu hen lang i tu i chaten jong, min jana nei tah in, hinkho mang thei le kadei ahi. Phai Imphal toh ihung kigop kit ngei ngei uva ahile, mihem a i kimu lou hitai ti chu i seidoh tauve sopite ho. I hesoh kei uve. Huhhingna ding umsun chu kahol le in lamkai ho kadong le le in lamkai cha chan jong tuni kho in alungdong uve. Lungdong lou thei hipouve. Mihem hina imacha umdoh lou ding ahi. Ho lamkai hung dong uvin, SA mu diu ham. I hiti belbul lei hoi a ipi mu diu ham nati diu ahi sopite ho. Ajeh chu, ape dipa toh, akona ima ja lou ahi. Tuni kho in, ape theipa, vannoi le leiset sempa in eiho ding thil loupi tah eipeh diu kitepna einei uvin. Hichena hin kalung natoh angai e, kalung lam bol masa uvin ati e. Hung kisutheng uvin ati ahi. Kisutheng ute, sopite ho. Ken khamthei ima kanei pon, lhahsamna tampi kanei e, hijongle Pathen jal in khamthei ho ima kanei poi. Kuva cha jong kaneh lou ahi. Tuni kho in ima ne lou dingin kahin tem uve. Hiche kilhon in, ken vang, i genthei nau, i hahsat nau, i haimil kha diu kati jai. I kinopsah kha diu kati jai. Kum ni jen Pathen in kahung vilna seithei sutthei in na nampi ho seipeh tan eiti jeh chun bolthei chan kana bol in sopite ho tuni kho in. Tampi hon i hethem uve, ahethem lou tampi akikhohsah um uve. Hijongle i hethem soh kei u ngai, i damna ding uvin. Achaina in sei tange sopite ho. Lhaseh le kasam hi ni veivei katan ji hi. Kasam hi ni veivei katan ji, samsau hi kadei lou hin hahsa lheh jenge. Kalung adong e sopite ho hai. Pathen chunga, Pathen thu chan geiya eipuihoi nau kakipah e, kalunglhai e. Pathen jalin. Pathen in nahina, nabol theina kamanchah dingin naphal le eitin, okay, Pakai mangin kati. Pathen in kakiphal chanin eimang e ti kahe e. Kei bouseh ding kahipon, kei bouseh kahilou kakihet in, ka feel in, Pathen in umpi ti kahe e. Kum ni sungin Central Government a konin eiho a ding apha lunggel, igel bang mu ding le sei ding kamu poi. Phamo kasa lheh jengin. Eiho jong kum ni sungin kingailut a machalna hat semsem a kilungkhat tah a ding, a hat ding, kisemphat ding tampi um jongle semphat lou le angei ngei a ihin nau atam nalai. Bol ding tampi um e. Sopite ho, Pathen in tu jingkah taona kimanin, hapta ni a konin jong katao, katao jingin, miho jong Pathen manchah hon kadong le, kadong le jengin. Ken vang bol ding dang kanei pon, kasei jouse chu kanampi ngailutna a, ka comfort, ka kinopsahna jong suffer kabol a, hitia chu panga kigel kahin, Pathen in jong eihetpeh in kakipah e. Hiche kalval in tuni kho in nam sunga sep pasal kahi ti ho ka challenge nomna in thil khat kabol nom in. Ven, ipankhom louva, Pathen ibel louva hile, ima hilou diu ahi. Gal kichai a ima jouse kichai ding ahipoi, mihon einoise sot behseh tai. Hijeh chun, ihinau, ibol theina jouseu gam le nam a dingin it pou te. Kanam mipi tia kona ipi kamu ding ham, kagam a kona ipi phatchomna kamu ding ham ti joh hilou a, ken kanam mipi a dinga ipi kabolpeh a kapeh ding ham ti joh lunggel nei taute. Ka challenge nomna in, Pathen in, ahilou le, inampi kitundohna dinga, eiho dinga, i reminder, galsat jing ihiuve. Pathen in eidinpiuve, Pathen jal a galjou ding ihiuve. Hiche geldoh loi loi te, ti kigeldohna ding le Central Government koma keiho hiche nam mite eidou eisuchimit ho toh chengkhom thei kahi tapouve. Keiho dinga pha chu sodoh sah loi loi in geldoh loi loi uvin. Achuti lou le, ka Pathen paun nahin tham diu ahi, nahin bolchah diu ahi ti challenge bolna toh gomin. Kasam kakoi sao ding ahi. Kasam katan lou ding ahi sopite ho. Kasam katan sao lou ding, thil hahsa ahi hijongle. Kismat sah tah a, nop tah a um a, kajat kanam mite mi noise chan chan ding kagel thei poi sopite ho. Hijeh chun, asa lheh jongle, ichan kabol jou kahepoi, nei taopeh uvin lang. Kasam asao chan a hile igenthei nau sot tai ti kihetna hihen lang. Pasal jong hijongle, ipankhom louva, idinkhom louva, Pathen ibel lou le, lampi dang umpoi ti, pasal jouse dinga reminder hiding. Eiho lhahsam jeh a inumei teun gentheina athoh jing e ti geldohna hidingin kasam kakoi sao ding ahi. Jesu minin kasei e. And to the government of India, we call upon you. I call upon you today and the conscience of this great nation, the people of India, Today, you have seen our suffering. Please, once again I ask you, we have suffered so long enough, we have been deprived. Please recognize our suffering. We have been physically separated by force because we have been hated so much. We have been disliked so much. We Kuki-Zo people don't hate anybody. We want to live in peace with everyone. But we have been tagged all the bad names, abominable names. We have been tortured, we have been raped, we have been naked paraded. Our women have been tortured, our men have been butchered. And it's 2 years now, and nothing positive is visible from the side of government where we can hope for to live a dignified life. We want to live in peace and dignity. We don't want to live with people who hated us so much anymore. Today, I, a doctor, supposedly the first ortho surgeon among the Kukis today, take this pledge to remind you that we have been long neglected. As a peaceful means of protest and reminder, I pledge today, I declare that I will not cut short my hair anymore. I'll keep it long so that the longer it goes, justice is long overdue. We Kuki men will not stay idle. We don't want trouble. We don't want any war. We don't want to take up arms against any forces. We just want to live in peace in our own land. We are physically separated. We live in our own territory. Today, this has to be recognized at the earliest. We cannot live with people who hated us anymore. Government of India, in 1956, there were only 14 states and six union territories in India. Now we have 28 states and more union territories. It is not difficult for you to do what is right for Kuki-Zo people, your own citizens. Please do what is right at the earliest possible. This is my request, my pledge today. The greatest democratic country, India, listen to our plea. Sopite ho, nei taopeh jing uvin lang kei jong Pathen in eisuhat jing hen lang. Ka nam mipite jong nam le gam ngailutna na pe jing u hen lang, pasal ho jong tuni kho in i nam sung sempha hitiuve, i gam sung sempha hitiuve, i phatlouna jouseu paimang hitiuvin, Pathen bel u hitiuve. Pathen in muntina hou thei hinai, muntina taona nei thei hinai. Hinla Pathen in adei lhen mun a um e. Hiche lai mun ahi e. Nam lamkai ho jong hung khom uvin, hung tao khom popo uvin, kum ni kasam tai, tuni kho in kahin challenge kit uve. Hung tao khom popo uvin, Pathen lungkhatna na pe ding u ahi. Mi jat i pha pouve, lhomcha khat ihiuve, i pankhom lou le ima thah diu ahi. I tu i chateu khankho ding gel u tiuvin, ima ding le kiletsahna ding gel pou hitiuvin, i tu le chate a dingin pan lau hite, tin Jesu min in kahin tem uve. Ka kipah e, hichan in sei tange. Pathen in i nampi uva dinga eigonpeh u, tunia ngansi Doctor Pu, tunin ama houlimna ngai thei uvin. Kipa uve, san khut ha beng na beng kit ute. Pathen in amanchah jing theina dingin i taonau jong na kop jing ute. Bana chalou tin, lamkai lungha kona, Nu Lhingjoujam, Pathen vahchoina sa dingin, ahin seiuvin ama phat ana peu tin. Aman ahin sah chai chai le kei ding talouva, Pu Mangboi Haokip, spokesperson, Kuki National Assembly, aman phat chomcha kaman nom e ti aman phat hin mang pai dingin toh kahin hetsah e. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin Zion Gamnom ti la chu hin sa inge. Hello, hello. Reverb. Vannoi thilsoh ho alamdang jou tai, mihem lunggel jong boi tai. Malam hin kho ding gelna, lunggel ngaitona ho jolin, lungmonna um theilou. Hallelujah, Zion gamnom, mithengte chenna dia gamtip chu, lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Ihinkho chomcha jingdai tui bang beh kiletsah ithei hilou. Leilung sona ho peiha, tonsot a ilalna diu mun chu, kadot in che jing ute. Hallelujah, Zion gamnom, mithengte chenna dia gamtip chu, lungngai cheng kikimna, tonsot a zalenna gam. Tahsan chaten ijotnau lampi hi, hahsatna boina tam henlang, Pathen in phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Amasan, microphone hi kei oi pum so a su ji lou hi. Tak tol he kin sanga na boi jo mai thei. Amasan phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho hin platform hi mun ijat bang khat aumin. Hiche lah a chu keiman hiche GMFDI mun hi keima umna dinga kahin kilhen chu ahin. Jani nikho jenga jong chu Saikul langa Gangpi anga kaji kachate toh kache kahiuvin. Ahivanga photlot changa chu, nikhat nia chu, jani a chu photlot changa chu, ka in a jong an le tui chang neman lou hel a, kajinu taona kahin kimansah a, lang hi kahin jot paipai a, jan lhah a chung lhung kahi. Mun danga um jongleng, koimachan, tu le tua ijat le nam uva isei ding hi hile hin, Pathen in ivilna pau, ikouna pau hi sei ding ahi bouvin. Platform dang hoa chun seibe ji umpon. Thupi tah in politics toh kisamkai in thu kisei jongle, atohbe ding pa chu ilo ding ham tin tohna ding khat um ma le, Pathen thupeh tailou, Pathen panpina tailou a chu atoh ji umlou ahi a chu. Hiche mun hi keima kom hin. Tunia hiche mun kahung lona hi lekhabu khat thenso dinga hi kahin koi hin. Hiche British te khanga patna Meitei gal chan gei thu chu Tears of Innocent kiti ahi. Thil jouse hung kikim kei hin, jail a um ho thu gei gei a. Hichu detective hon thil akholdoh banga khu, eiho chunga crime, thilse kibol ho hi hung ki flash dohna ding lekha chu ahin. Hiche ahin, Editor Guild of India ten iti thu khol lhah uvam, Supreme Court in iti tan lhah am, ahile, keiman hiche muna kona panpina kathum a lekhabu kahin sut, History of Meitei and Kuki Conflict hi, N Biren Singh Go to Hills Mission hi ta jong kei a kahin kou ahin. Tua jong N Biren Singh chunga hiche henna ding ahile, matna ding thu hi um a kilep lele chu ahin. Hiche mun hi thupi maman, hansanna nei hile, eima dinga FIR invitation kibol ham, ahile ipi ham khat um ji ahi a chu. Jat le nam thu seina ding, Pathen lenggam machalna ding thu ahi ji ta le chun. Hiche mun hi kalhun hile hin, kei dinga hi meisanna lhagao in ivop thei, kisuhmona in jong ivop thei ahi a chu. Kajat le kanam machalna ding le, Pathen lenggam machalna ding le, ka insunga dinga thilpha hung lhun ding tup jal a chu. Hiche mun hung lhung kahin, phat chomcha chu iman diu hi. Hiche thensona ding hin chule, akihung ngal jeh a chu ni kahin kop din houlimna, kipa thu jong khat kasei nom in, hitia hi ahin phat chom hoi iman khel a le, angailou tahtah a kisei in, nidang le clarification in akichai jin, hiche chu kinom pon, Pathen koma kilhandohna khat nei ute. Tonsot a khel ti neilou hing jing ka Pathen, na mun theng, nangma kiphonna mun a, ding thei a neikoi jal in na min loupi kathangvah e. Hing jing ka Pathen, keiman hiche mun hi kahin kilhen hi, hijongle Hepa, keima thenna imacha umpoi. Na chapa Jesu Christa thisan chun nangman neikhun lang, hing jing ka Pathen, neimangchan tin kathum in ahi. Kalei kakam ahin chule, hiche mun a hung tou ho jouse hin chule online a video a hin ve ho jouse hin, alungthim uva nangman thu hin sei in lang Hepa. Nangma thutahna te hi nangman, kagamsung pumpi uva nangman, vannoi hetna naphondoh masangin keima lah a mi jouse nasan theina dingin phongdoh in tin ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kipa amen. Pathen thu kiti jongle Pathen namlhante hi ding pa hi thil hahsa tah ahin. Pathen in Noah khanga mihemte ana suhmang chu ipi jeh ham tile, Nephilim te, vantil gilou ho chilhah a chu leiset a um u ahitai. Hiche a chun Noah insung mite chu genetic a hi, thisan a hi, ana theng uva, amaho chunga chu Pathen in achi dinga ana lahdoh chu ahin. Hiche twisang lena tahsa uva kisuhmang jeng vanga chu alhagao hi leiset a kivei den ahin. Tuni nikho a ipu ipa teuvin doichoi kaose kita, thet kita ana thet u chu ahin. Tunin hiche muna Pathen thilbol theina thahat chu hung kilangin, doichoi hon jong hiche Pathen a kon ahi ti thei uvin, chule kaose ho jeng jong hung kiphong phong uvin ahi. Hijongle hin Pathen houpau hi occupation, professional jong hilou, occupation, sum muna pai muna dinga Pathen hou tampi um jeh uva hin, hiche hi akisuh thei pon ahi. Achalna ding bangin jong achal thei pon. Chule hiche mun hin dem ho hi occupation a Pathen natong ho ahi nom in, mo ma ma ho chu ivetna le laiya alhagao iboipi ho, Lhagao Thenglou ho chu amin chi. Vo jong letcha chu hin, hiche thutah pen chu hin, ahivanga chu tahsa mihem a pao khat kithoa, thisan khat kihai tia le chun seida thei hin. Ahijongle Pathen in nam lhen khat a einei uva, athu ichal teitei dinga um phatna chu eihon a seilou theilou ihi talou jeh uva chu isei sei jeng u hin. Tuni nikhoa hiche amaho jong vangam lut ding lut lou ding ham chu Pathen khut a um e. Ahijongle hin tuni nikhoa dokhang chunga anmal nat khi, apupa anmal nat jong chu uichan aneh kha thei a le, hiche ho tobang toh chun eihon chan inei khom diu tahsa hi, lhagao a chu ipi ding ham ti pa chu, hiche chu ahin, tuni nikhon hiche lai mun hin dem kasopi ka unau ama jongle, keima kalungthim atong kha jin ahi. Ajeh chu tuni nikhoa laiya kikhom a Pathen vahchoi thei ho hi, nangho kihambol man jong hilou uva, Pathen in hitobang chance napeh pau hi, Pathen ithangvah diuva lomtah chu ahin ahi. Mi tampi hiche tup lheh jongle theng jou talou jong chu um kit nalai ahi bouvin. Hitia hi a chu amaho dinga nitin a itao a, amaho vetda ding ahipoi jongle Pathen thu pa hi haboi a iboipi diu pa hi keiman katup in ahi. Hiche History of Meitei and Kuki Conflict jong chu hiche muna panpina kathum in ana kitatdoh in. Lekhabu gal laiya kijihdoh ITLF ho ahin, Kuki Research Forum ho ahin, KSO te ahin, chule hiche muna hung kithen chu History of Meitei and Kuki Conflict chu adih pen in aum jing nalai in. Hiche jal in Pathen thangvah khom u hite. Tuni nikhoa hiche ebook a hung kithen soh ding lekha hi, hiche copy 70 ham khat bou hung lhung in, hiche kalval chu katat be jou poi. Ahijongle hiche hi color print, multi print ahi kit nalai in, multi color hin, aman atam atam hin, hijongle hin, aman lai hin akiprint khel in, 300 akijih in, hijongle 700, 800 lang man thei chu, hiche mun a hin chomkhat GMFDI a mopo hon ana joh uvin tin, aval val chu mun dang a kikhat in tin, 500 in ikhat u tin, 500 in kilah u tin, history thil jouse hung kimat na, thil um ahi jeh chun, chule jail a ho ipi a hiti chan khen ham ti ho het thei diu chu ahin. Lekha hi min imo peh a le, akisim nom pon. Eiman ngailut mong mong kichoh a le hin apha jep khat aum in. Chule hiche ebook a vannoi hetna, Indian government in Supreme Court na iti sei vanga hita um den ahi phat na chu hiche vannoi hetna expose ding pa tupna jeh a thil kibol hin tup lheh jongleng Pathen in hiche hi ipeh hih uva le, iphalpeh hih uva le hin imacha hithei lou ding ahi jeh ahi. Tuni nikhon hiche muna um ho, Pathen lhacha hon ithensohpeh diu kanom in ahi. Chule themmona neilou lolhi kiti pen jong chu Pastor Thongkholun in athenson. Laiya kanung mu lou jeh in kalungthim anom pon, KBC hon Saikul lang peh a kho chondoh um maithei ahin. Khatvei toh kihol tham kati le, katha ase jep in. Ka gari kisuh hen lang, hung lhai pai thei lang, kan holdoh ding kan puh thotho gon hin. Ahinla chuchu ahithei pon, tuni nikho hi Evangelist teni ahi a le, amani ahi thei a le, Pastor Thangneo in aman Pathen koma akithum mong mong ahi jeh chun, amaho thum in deisahna kapen, amaho thum a khat penpen hin thensona, Pathen henga lhandohna ineipeh diu hi kadei jin. Hiche nidanga banga theitui ho ini don uvin, pon ho kisilpeh uvin, hiche chu tu chunga hi kabol jou lou ding ahin, hiche mun kahung lhun theina jong hi Doctor Hegin in, hitabang kin kanei e kati nai le, aman jong kahung na ding bhara ho in tohpeh jeh a, hiche Pathen program hita hin, kahung hin. Hiche May tarik 3 jou langa hung teitei ding kagot hin, ahivanga hiche uva chun hung leng. Hiche laimuna kei May tarik 3 nia laimuna kaum hi a le hin, adihlou khat um inte, Pathen in eikouna lai hita hi. Mun danga chena thei tampi um hen lang, houlimna thei jat um jongle, hiche laimun hi kan kilhen ahin. Tunin mun dang hen gamtin thu dang dang sei jongleu hen, nikhat le hiche laimuna kona thu kipeh ni le thil hung chal thotho ding ahi bon hi. Hiche laimun kahin lhen lona pen hi ahi a le hin, gal um ding hi April tarik 14 vel lah ho a, thu ana kiseina mun, Koubru le Shiva ana kanchomna mun hiche lai hin. Tun gal hung soh tan, Pathen in huidam uvin, hiche muna hi kipa thu seina den lang aban step hijongle, idohna diuva lom tah ahin, tuni nikhon hiche chu tampin hejou pouvin ahi. Tujingkah a chun, Pathen lekhabu theng khat, kaneo laiya kana sim ho khat, kalungthim a umin, internet na kaven, halkhat chu kahin simin, tua hin, kahin simdoh nomin, eipao a pa hin. Isaiah bung 1, chang 3 chu ve cheh u hite. Bongchal chun apupa akihen in, sangan in jong apun an apehna ankong ahe. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhan thei himhim pouve ati. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen avelin. Chuchu hintin, hiche lekhabu thensoh dinga evangelist teni, amani hi, ngansena kapen, ilhandoh peh u hen lang. Seinom tampi um jongle, kiging lou hela hiche bou boipia hung kai jeh chun, kaphat hi akino talhon in hiche hen lang, keiman maicham kahin semna le, hiche lekha thensoh dingin amani khat penpen chu kakou e. Nini kah a suhmang dinga eikigong u. Tunin kum ni jen Pathen in aban thahatna eikaihoi uvin, eihinpui galkai tauvin Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Tunia taona muna hung khom a, online a ho hijongle, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuvin. Phat nomtah a mangthei a iumna chunguva Pa Pathen thangvahna sangpen eipeh uve. Chutah lhon chun, hitobang thil loupi tah lekhabu lhandoh thei dinga ium jal uvin avelin Pathen thangvahna kahin pen, hiche thensohna le Pathen henga lhandohna ina nei diu hintin, The Tears of the Innocent akitin, The Life of Kuki Prisoner Inside Manipur Central Jail, Sejiwa, Mangboi Haokip, Spokesperson, Kuki National Assembly, Pu Mangboi Haokip, Pathen in amanchah a, hiche lekhabu jihdoh thei a Pathen in ahin koina chunga Pa Pathen thangvahna eipeuvin. Hiche lekhabu hi tunin keima Pakai lhacha Evangelist Thanglensei in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin thensohna kanei tan ahi. Pathen henga taona nanei ute. Hallelujah. Pakai hingjing hatchungnung ka Pathen u, tunin nikho loupi tah neimusah uva, naphatna te ho seikhom a, hitobang kin loupi tah te ho mangthei a neikoina chunguva amasatah in kipa thusei namin theng loupi jah umtah kahin thangvah uvin ahi. Adeh in nalhachapu Mangboi jong hitobang nam ngailutna anei a, apanlahna te ho tunin athabeh in kamu uvin, ama jal in namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nangma angailut jeh a, anam angailut ahi. Pakai, damna napeh a, tha le jung phat tampi senga lungthim napeh te ho mangcha a, hitobang lekhabu poimo tah jihdoh thei a nakoina chunga namin theng loupi jah umtah kahin thangvah uvin ahi. Hiche lekhabu hi Pakai, ipi hijongle nangma napan lou a, nangma namanchah lou a le ijakai panna bei ahi. Tuni hichan gei tongdoh thei a nakoina chunga kipa thu kahin seiuvin, lekhabu hi alhunna chan a mite simnomna le ahiloule asim jouse a dinga jong tahsa le lhagao a kanampi diuva damna phatchomna ahi theina dingin nangma namanchah ding nakhut thenga kahin vopsah uvin ahi. Pakai, hichan gei neipuihoina ho le adeh a nalhachapu nahin puihoi a hichan gei tongdoh thei a nakoina chunga kipa thu kahin seiuvin, mailam hinkhoa jong ama jong tahsa damtheina napeh a, lungthim chihna, ijakai hetna nasuhhatpeh a, lhagao mitvahna jong napeh a, nam a ding le nalenggam a dinga panla jing thei dingin ama jong phatthei naboh din kahin taopeh uvin ahi. Lekhabu te nakhut thenga hin lhanin, panpi ngaiyin huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Kakipah e, kei phat chan chu tante. Pathen vahchoi la ngaitah in sahpiu Nu Lhingjoujam ahin, phat chomcha phat hin manpiu Pu Mangboi, amani kipapiu vetsah in khut haben beng ute. Phat aban a cha lou tin, tuin Evangelist Chinkholam, ama Pathen kithopina puma phat mang ding achaina chan gei ama phat neipe tauve. Bonchauvin sunpha. Kei chu tuni phat chang dinga kakigel lou ahin. Ading di ho chu kaga gel le, Mangboi in jong angah jin het lou ding, Doctor Hiang in jong angah jin het lou ding. Jan lang le kimang tahen kati le. Tuni chu achan kang mong mong uvin. Avel a phat pi kit kit thei ve. Hope kanei talou. Evangelist pu koma nang nadin le nan ngah gangchal ding i kihop de he kati le, ama jong chu mi ahung kipat le aril sao ding ta chu kagel. Aril sao chi chu min phat na manin chomcha khat khat an mang uvin ahile. Kei jong kahung changin. Tuni khu hi langkhat a igel le tuni chan Pathen in dama einpeu hi kipa thu sei jou lou iphong uvin. Langkhat a igel le ka di lunga min. Langkhat a igel le tha bei in. Tujan chun, keiho hi lhakhat val ahitan kahung ha nau hi. Kidang tah ahi, gal kipat kona kaha tabang bang a chu kaha u ahi. Bol thu ahipon na. Ha kiti chu koimacha a imu nom lou umlou pi chu. Tujan a pung 3 pung 4 langa, le pung 2 chan, pung 3 chan katou khom a chu kan kap in. Chujou a chu, kei le Evangelist pu chu pung 5, pung 6 langa chu ka imut bep u ahin. Jingkah devotion anei uva hi imutna ka imut pan bep u ahin. Ahivangin akimut soh deh pon, akilal deh pon. Hiti hi Pathen ipui dan khat u ahin, kageldoh in. April 16 ni chu ahitan na. April 16 ni a chu gal um ding hung kisei hitan chulai mun ahin. Tunin lungset tah in online a ve ho jong avel a kahung tao kit ahin. Ana tahsan a, jan khat jong army officer khat in phone in, na in mai u jong hin kajot nom lou ahitai ti chu. Atah tah chan, hiche lai kahung a chun, hiche thuphon kahet na chun, na mel mu ding jong katha nom tapon, na in mai u jong kajot, nangni hi kamu kana na thidoh hon in ti lou a kagaosap nei hon e ti chu. Melset dan. Ahivang ngaidam a kithum in atahsan nan holpo liuvin katahsan tai ti e. Holpo liuva tahsan ahitai. Hiche banga chu tuni hin adang seipong kating. Tuni kangaito le. Eiho hin date 3 nia gal um a, 4, 5 nia ithi ni uva hi nangho nahung kap pan u ahin. Keini chu April 16 a kakap pan hon ta. Ikap nau a kikheh dan chu. Ahile April 16 nia chu ipi um a kakap u ham itile. Keini hin hesoh kei uvin nisin jong thilha sanga doi le kap u iman uve na. Akihou pon akiman e Jesu minin. Tun jong pastor khat ahungin thilha ho iti nakap na iti namat jiu ham ti thu hi. Iti le houbung a isei thei diu ham ti chu ka question u ahi tun kah jong. Hiche chu hinge kihil utin sei u te khoh pon. Ken kapenthah nia kamelma a kagel chu Satan ahin. Mihing kamelma khat cha aumpoi. Hiche Satan chu kadou ding. Hichea chu Satan in ahen ho chu kaguhdoh a Pathen kahousah a vangam alut ding chu Pathen natoh a kana gel ahi. Hiche chu tuchan a hi, tuchan a chu chu kachepi ahi. Kacha kanao kaumpi ho jong hi thilha sanga doi le kap uvin aneh amo atam jo ahi. Hiche ho chu Satan khona kona chu kaguh a kakichupi a, kangam ngam chu kakilah a kaumpi. Hiti chu, kei ka Pathen hou dan chu le Pathen natoh kahi dan pa chu kachepi dan ahi. Hichea chun damlou ho in pin boipi uvin chule janin pate hon jong Nick Robert thusim in dong uvin, hepan jong nin dong in, message tampi ahung in. Ama hi iti dan a nang koma hung thei ham ti chu, Nang puma mi 12 in janhi a question in bol e. Ken jong adonbut di dan hah kasen hepa Peter koma, hepa ikimuto tung le sei taute. Nang seh nei poi tuni lha mi 12 in question ibol hi, thakhat in donbut inge kati. Kalal jeh chun. Hiche jong neocha gasei ta di lang. Babat hi koi ahi kahepon kakihe khapouve tin. Gungal lang mi ahiuvin amaho chu, kana hetna chan chu Gungal lang mi a chu kahet no. Keiho Saichang Bungjang kahiuvin, amaho hi Gutengkot ahilou le ti. Chule Vaiphei lah a jong Gungal lang ho hi, apao jong hi chom jep chu. Sabong ti ho na, Bongsang khu Sabong ati chu. He ong, hoilam a che di le he, ti ven tin apao Vaiphei pao tho jong khu. Chom ba le ve to. Chule amaho hi na jong nasa thim u hi amaho lang Gungal lang Vaiphei ho chan ana nasa u hi. Keiho langa chu min. Ji le cha dinga nungah nahol u le Gungal lang Vaiphei nungah ho nahel lou diu hi, nati jiu le nakilungdong kei ji. Athu chu kati chu. Ahivanga chu mihing jouse phamo umpon apha jong umpon min apoh. Ahita chu kakihet nau chu Gungal lang mi a chu kahet ahin. Chomkhat jou hin ama hi hung kipulut in, damlou puma hung kipui hin ama hi. Ahile, ahung pui uva hin, hiche lai muna hin pui ding le hin pui lou ding hi hop ni in akiso. Kimkhat ten pui ding, kimkhat ten pui lou ding atiu. Ajeh chu hitabanga thilha sanga akimana, doi le kao kinodohna chu kagingcha poi ti le um, ataktak ahi ti le um, hita chu kiboi u ahin. Hichea chun agingcha tam jeh chun ahin pulut tauvin, kan umpi hon tan, taona kan manpi hon tan ahile. Ama jong hi khat ho bang banga chu kamat hon ahitan. Kao ahin, school a katong khom uvin, ama hi kadeichat ahi ti chu. Kakingai, eikingaipin, kalungset doh phat na eikhen a le, tuna hi ama hi tha di kagot ahi ati. Ahicha chun kaman uvin, kataopi uvin ahile, ahahsa lheh jengin, koi koi ikousah u tam. James Kai ho jong ikousah uvin koi koi ham. Hiti chun, ama hi akiphongin, hichea hin asatan chun adalhah chu gimnei mong mong, gimnei tah a adalhah chun, khu ahin hen ahung dam tan. Henu, chulai a hi, i kati am nu tin, na video um nai a ol in kivet in kati uvin. Hichea hin ama hi attack ahung bol bol jengin, common room a hin ama touna chunga kageisan anoi a ken pon kakiphan, jan khu khu ama hi kachan ji. Attack hung bol phat le hai hai thei ji talou. Hai, hai ata hai doh lou phat le, oi Pu John toh kachuhna kanei hon a ama, o ma khut akoi a. Ken akeng ho katoh a kataopi hon a. Ahung hai lhah phat le kalha ji ji. Hichu chu nikhat thu hilou e. Ni sotpi ti chun kaboipi hon in. Chomkhat jouvin counseling a hung jaovin, pengthah dihtah nahi le chun nasunga lhagao dihlou hitai kichem lou ding ahin tin, pengthahna chu kakhol hon tan ahile, ama jong Trinity ta Pathen hi thumai umsah pau hi, hiche lunggel chu chat ahilou vanga chu hiche ana hetkhen theilou. Chuchun counseling kabol hon in Pathen thu kahoupi hon in, katao khom uvin. Phat chomkhat jou hin, hiche ahung pengthah Pathen thu a, ahung hat, ahung dam jou, lhakhat lhani jou hin attack ahung um kit in. Jan khat hi ajam gon. Ahung kithodoh a noiya chu kalup hin, alhai kot apha ho, agin kahet a kakhah khah le, kot lhung ta. Oi Pu John, oi Pu John ta, oi Pu John room lang a kagatho kit a, kadal hon a kot phunga chu kamat dan hon a katuh hon le. Hiche lai mun a hin, keiho dingin thil hahsa hin um thei pouvinge. Adam sungin ama hi, hiche kao keiman pat jong pat tapong kating, bol jong bol tapong kating. Kadalhah thengsel dei tan, nei ngaidam hon in, namin sei nati jong le sei ing kating, nakho sei nati jong sei ing kating, kiphong lhengsah tange. Nalo lo nilo hon tan ati phat chun, Nazareth Jesu mina ama nadalhah thengsah ding kati hon in, lhani lhathum jou ta kataopi hon in, kot bul a chun alhu den in. Kho ahe tapon cha chun, akiphong in akithol den, adamsah tan. Hicha chun lhaget lhako kahung um tauvin. Adamsah in ama hi, asun ajan in, taona amangin, chulai chun phone jong achoi pon. Taona amangin, Bible asimin, insung maicham a jong alamkai in atouvin, Bible chang simin jong adingin, guitar jong apen, lhagao thu chun kakitho thei lheh uve. Phat chomkhat jouvin phone ahin choi tan ahile, hicha chun maicham ho, taona ho, keini dei bang hin ama jong hi ahung um jou pon. Kapun alheh in, kaphoh in, net umna dunga alhai lele tauvin, Ama jeh chun Pastor Thangneo jong hot in ka housen. Ama hi net umna na puidoh jia ka het lou kah le. Ama hi tilse lhagao ka hap u. Mi ana tilse ji. Gollhang khat hi chu me koi thipbeh a insunga um da ham ta. Net umna na pui jan khat jong baro makhai a ka kou to. Na hung tou de ka ti le half pant pum in ahung lhai touvin. Na hiti le na thoh teitei de. Acha chu net umna dunga chu network umna hoilang sunggil lang hoilang lang gam na chu ana lhai na net ana hol hon. Hiche chun nasatah in phone chun alhagao hinkho step, maicham, taona, Bible asim jing kei pa chu ahung down in ahile. Awe Pu John jong apunan ken jong ka punan ka hil in ka phoh hon in. Hiche chun ama jong taona ijakai chun hung jao kit in mihing ahi in. Atamjo in ama hi anu oi sunga pat a iboncha keuva Pakai in inu oi sunga ilhen soh kei u ta. Eiho hi lhen hi uva baba seh seh lhen hilou pi chu. Ithil lah u jong ilah khel jina lam uva ta jong, ipi ham i gap neocha cha hung um kha ji. Ibon uva Bible a nanu naobu a na um a ka lhen nai tai ti chu Pathen in. Ibonchang keuva, inu naobu a um uva aloupina dinga asem ihi soh kei u. Ibonchang keuva, amau phung, amau houbung chu ka lheng poi atim lou pi chu. Vannoi a huhdoh a chu ijao soh kei u ta chu. Amen. Vannoi a kou a chu ijao soh kei u ta chu. Ahinla ama chunga lungop kaina nei ho chun, hiche hi Chinkholam tenin ahil ham ipi ham nati jeh uva chu Pathen in hilchetna nei a, anu naobu a pat a kan lhen ahi tai ti chu. Kei jong a kanu naobu a ilhen ta chu, nang jong na lhen hita chu. Hiche kang hetthem u ngai. Hia chu ama thusim chu neocha jan lhan nin hadoh behseh uvin ahile, kan hilchen hintin, hiche uva chun, hitia ka hung um, kum hung lhing ding hitan, ka hung kivop tan, kum hung lhing tai. Hiti chun ka kithouvin Pathen na ka tong khom ka tao ka hung um tauvin ahile. Kidang tah April 16 nia chu hita hi, jingkah hi ama hi ka tao khom lai uva hi hung lhu ta chu. Angai ngai pa a thilha sanga adoi lakah abol kaisah hon a ka tham hon a chun akibang tapon e. Keini chun doi lakah asugim hon an engbol kaisah hon a Jesu mina ka tham hon chun ahi tapon. Ajeh chu nidang a chu hitia hi um khalou hin. Akhut le keng akikan in, alhem tapon, akon bat in. Hiche uva chun alhu in. Ipi dinga nahung bol kit ham katin katham hon in katao hon le. Hethem thei hon pon nate tin ache ta. Lipdat hung kithoudoh. Hitia chu April 16 ni jingkah a pat a chu 26 ni chan chu test kabol hon aman. Nikhat na thum vei li vei hitia chu hung jing. Keinin kahet khan thei hon talou. Pathen koma katao, kakitutu hon in. Kei nong taona kahat hon chu chilai a. Tahi iti tam kakum hon tam hitam kai ti kina na ayo. Koi koi hin ni tilset uva, koi koi hin ipi ni taopiu ham le kahe tapon. Kakitutu hon le kakina lele hon. Nupa kitu lou ho kabah hon chu. Atila chu kakitu cha kana amen. Katina kaka ji hon na lhung jen jen ji chu. Katao hon keini kakitutu hon a kaka hon. Kathusei hon jong kibang ji chu kidan a kidan. Hepa, nei hetthemna neipen. Ipi ham chu thilsoh hi kati hon ta chu. 26 ni jingkah ahi. Nei nono hon chu kahe. Doi le kao thilha sanga keiho mi sunga kalut uva kapeh phat ule, kasuboi phat le nei nodoh hon tabanga chu nei no hon ahin. Kei hi mi patna hung kaipon, mi suboi a hung kaipoi. Lenglen khat kahi e, akihen kaheven, vantil hon eihen u. Na Pathen u hing jingin, thuguh khat kaseidoh lou got u, kabol got u khat na Pathen uvin seidoh nata in sol ahi. Keini chu Pathen lungsetna lhagao hetkhen theina kanei hon tah jeh chu kahetkhen hon tah. O, einin 16 nia pat a 26 chan ino hi nangpa ino khel tah le kati hon tah. Ni no hon a kache a, ni kou hon a hung thei kahi tapon. Kei hi, nangni Pathen jong hi, kei Pathen jong hi, hingjing Pathen chun ka el ka lep ma in hen a, thusei dinga in sol ahi ti, nga vei asei. Chuphat chun kei le evangelist pu jong kaboh khom hon in, kakituhtun, katao hon in, Pathen kadong hon tan. Hepa, hiche nangin nan sol mong mong ahile, aphai. Thahatna neipe hon in lang, chi hetkhen theina neipe hon in lang, galjona neipe hon in lang, photchet theina neipe hon tan, katao hon tan. Katao chai hon chun, ahile koi nahi a ipi bol go nahim kati le, He pu, anti. He pi, tuni hin neisugim hon hih in. Na Pathen uvin kal kal a ma in hena, kathilbol gon u chu eihung seisah ahi. Na thilbol gon u ipi ham tia katham hon le, itham hon hih in asai e. Nei tham hon le seithei ponge. Kakhut hon kakilah doh hon a, ama le ama hitia hi kihena asei ta. Galpi um ding ahitai. Na nam mite kou hon in lang, nam lamkai ho kou hon in lang, galpi um ding ahitai, kiging tauvin, na kotbul hung lhung tai, gal hung lhung tai. Nang hung lhep thei kadi chan e, in noi lang in kasah pan u chu. Hibang i kinep i kihol a, in i sah to lou i hot a nang, ipi gal sei nei ma, kati na kahal hon le. Kei hina chu mi jou, thilha a jou chu kahi. Hijongle tua, thuguh in seisah pa hi, ahichat eiseisah ahi na Pathen u ahi. Adihchat eiseisah, ahichat eiseisah hi, kabol gon u, thil dihlou kabol gon u chu, na Pathen in eiseidoh sah ahi bouve, ipi dia chuti lunghan nei hon ham ati. Ahile Pathen hepa nangin naseisah ahile, aphai ta, taona kaman kit hon. Nangin naseisah le bon in hepa hin seidoh sah tan. O, keiho chun hitobang thu chu hung kisei ding le, keini ham pastor ham khat chu Pathen in mang le pha ding a. Iti dan a chu thilha chu tohgot chu seidoh sah ham. Thilha ho natohgot chu pastor khat beh in hung sei le ipi ti ham. Keini gel hi chu. Haosapu beh in hung sei ta to, thilha hon hitobang lunggel anei uvin ahilou le, tuna na nam u boi ding tai ti chu, ka haosapu beh chun hin phong le lungdam um a chu. Ipi ding a chu Satan chun ja ham ati le, thilse bol dinga, Kuki nam mite ni ni sunga thatse bit dinga, lamkai pa chu Pathen in ahin hena ikeng tanoi uva, chutpha dinga ahin sol. Tuna hiche chu Kuki nam miten ima uva, Satan hung kichutpha a, keng tanoi a, atoh dia hung seidoh pa chu, Chinkholam le Thanglinsei in, Koupuru Siva mangin, nodoh lou bei in akoi den hon in, ama chu tuchan in akiphong e nati uva naboi u chu, ahipoi. Phaten ngai phatang. Kanatoh got u thilse bol ding, keiho hin kacham a Kuki nam mite kasuhmang got u ahipoi. Na Pathen u tohgon anei ahibouve ati chu la. Keihon nahoi ti kamoh khoi thei diu ham. Na Pathen uvin nachung uva tohgon anei jeh a chu, kei hi in hena, nahinau natoh ding ho, naga seidoh ding ta, kahung seidoh ahibouve ati ta chu. Kicheh cha. Ahi chea chu ni ni sunga, nanam mite hop thum a hop ni kichai ding, 26 nia sei ta chu. Nagal u jona dinga Lamka khopi hin mun thum amanchah um e ati ta chu. Chingkon panga Lhanmol koma khat, ipi nata Khumujamba lhanglanga khat, Silmat koma mun thum a um. Nangho lamkai lentah khat in program ahin gon ding, hichea chu mi tampi gari a hung kitol ding, akile lang le mi get bouseh akile ding ahi. Adang sese chu, sepai hilou, kidalha den ding ahitai. Ahile koin program ahin gon gon ham jong kahet lou u. Ipi um ham jong kahe lou. Hiche chu nampi koma iti ding mong mong chu ahitai ta, seidoh ding jong chu kingam lou chu. Kikap, kikap, kikap jeng, Pathen kidong, kidong jeng. Kakana hon sot ta chu keini. 16 nia pat a kakap pan hon ta chu. Date 3 nia kikap hilou pi chu. Seidoh nai le, akinoi phat um tapoi, gang hon in ati ta chu. Ache phat na haosapu kakou, he pu ahipoi e, thil umdan hi adih thei tapon. Nampi koma lhut angai tan hiche thu hi, nang hung phei tadin. Ahile, ama hin kiseisah tante tia kakihou hon le, hiche pa jong chun, sei jong le koima chan tahsan ponte. Phone bol hon nang sei hon tan ati le ati a. Ahivang a koiman natahsan hon ponte ti kit chu. Katahsan hon lou tile ipi dia sei nati ham kan ti kit kho ken a oi kan sot kit. In kiphin doh chu kakinahpi ji chu. Kalung hung hang ta chu. Atahsan lou tile ipi dia sei nati, nasei hon angai e. Ahile, ipi natiu tam akimang chu akang kilha chu. He, he, kin kahet, kahet kha lou. Hung nui chu, ha, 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 tin, tin. Kei neihou dingin nakisuboi uvin. Pathen lhacha khat jong kei koma phuisam dingin nansol uvin. Neo kasa behseh in chule. Hilanga naho hi, naho koma tah kiphunga naho toh, naho koma hung ding chu lenglen kei kapoimo jeh chun na. Hichu themthem chun kakisuboi nompon. Kanoiya pa kasolin. Acting khat jouva program khat agon u chu kavet u le kalung ahangin. Hui le go kasol a, aboncha keiya chingpei a kagapei mangpi le lungdong kei ve. Nikhat na he u, Akang lhapan ahung sei ta chu. Thusim khat hi ajou jou khat hi atho got u chu drama khat hi. Hiche chu ilanga atho ding ni uva chulanga chu ana seidoh ta chu. Hiche phuisam pa jong khu nikho khat le nangni koma hung ding, hiche uva hi Pathen masanga ngaidam ahung kithum ding ahi. Ahile, aphuisam a, ahou a, leichung leinu tah ahou a asap chu kei kou ahin, kei hou ahin. Ken kanoiya pa kasolin, kei naho ding kei engse pon, Koubru lhanga cheng ho dingin engse kabol khapon. Ami ho jong, Hawaii, MN Chalei ho jong, khatvei cha kasuhboipi khapoi ati. Hitia engse chu kaipoi, vantil gilou kahi vanga chu, miho chunga engse kabol poi ati. Hichan geiya chu amo dinga phatna jong chu gasei le lungset um ngapsah chu. Ahivanga jou abol uva, acting abol uva, ama athem mangpi chu lungdam um kit chu na. Satan hon jong thilse a kipah dih lou piu chu. Satan in ngoh ji vang vang. Ahile hiche chu chan chu asei tan, haosapu kakou lhon tan. Evangelist pu koma eipui. Nampi lamkai nahet nom le phone bol tata kati le khatcha cha number kanei poi. Nangin nanei a, tua ken jong khatcha cha kanei poi. Iti ding tam. Tua kakihou lhon laitah chun ipi ahin sei tam tile. Thil khat khonung chana naphotchetna lhon ding le Pathen loupina namu lhon na dinga MLA ni nakou lhon ding. MLA teni family a doi ho chu namasang lhon a nahung pot diu, kapotdoh diu. Kei jong kajao ve ti chu. Amaho bol a chun. Hia chu, hichea chun, hiche teng chule, cha Pathen loupina namu lhon pa chu, nangni dinga nachahna lhon hiding ahi ati. Ahile asei MLA te chu kakou lhon tan, MLA teni jong hung tan, 28 nia hung, 26 nia sei a, 27, 28 nia kakou le hung lhung chan u. Date 28 nin MLA te chu ahung lhung tauvin, asei bang bangin insunga chun. Abolpa hin Kolgam a, ta, Khoimol lengnun Thangneo abol laiya Kolgam a na. Khoimol gampi chu Kolgam a, Khoimol lengnu hi Kolpa tunu ahi. Hiche uva jong chu amon ana het u ta chu. Hia chu Kolpa koma doi agalou chu Kolpan, kadoi anatsat dan le kadoi umdan jong seidoh tang kate nangni koma im ding um tapoi ati. Nei suling gam tauve ati. Hichea chu Kol lengpa chu hung a, hiche MLA pa sunga doi abol uva, lakh 6 ma doi agalah uva chu ken kanpe ahi ati. Kaseijui thempu ho, kul ho, kajah ho, thempen pa koma chu lakh 6 ma pe uva. Hiche uva chu ken kanjui a, hiche MLA pa hi tha dinga kabol ahin. Airport na panin a in u najon in nahuhdoh e ati. Ken eina, counseling kagabol lam chu kahet talou. Athi dinga um phat na chu Mizoram kache kahung kile a airport na eina ngah uva. A in uva chu counseling kanbol pa kahung gih pa chu. Hichea chu athi dinga mai tan ama hiche uva chun, ahuhdoh na um tan chapa na chu kana boi u ta. Alhengsa chan seidoh ta. Tua kong hin la uvin lang hiche doi chu aman ana ladoh ding. Kong kan la uvin le chua chun doi chu ahung doh tan. Pathen thangvah in um hen lang. Ahivangin chapa ni it tah nei in khat hi tukum a kachai u ahitan, kichai dei tan, doi mama kibol. Hiche namelmateu mi khat in abol e. Tua gal a nabol ding teu mi khat in abol e. Ami jong chu kidong le phatechan keini ma chu kathip beh kit. I gal a kon in bol dem kihelou hi chu kati. Na, koite min chu kipan dem kihelou. Amaho chun abol a, ama hi tukum a thi ding khat vang hing ding. Ama chu abei tan, mi mantam tah ahin, khat chu ahing in. Hichan geiya chu phatchetna hi ana nei a, ina houpi una cha chu, upai umlou phat na 29 nia hi keini hi phai a kache kit lhon. Kachanu 27 nia phai a kaga thah ni coaching dinga. 28 ni a hi ka um thei lou phat na chu thilsoh um dan toh ahile, ka lung jong chu kichol talou in. Ajeh i melma kihel hoi jeh chu, a meilhou chu kikicha dih lou. Ahivanga, angol ka bang jing tan, hoiya pu in, jan nia mi ka kitha tuna pui dan, na chanu hi mi na so lou got ne tin, ahile tante so le so da tante, ahi ti khun in a thipbeh tousah tang katin, adam sunga ji nei lou jong le kho in, lekha sim lou jong le kho he, ahi chi sese kinei thipbeh tousah tang kati le, mi ngol na he tin, kahung kinah lhung kei hon. Gari a ka kap chu video in kap. Oh, ka nu, ka tupan ka lujang an be kina, iba ka ni na da lam. Ka pi chana window kha khana kahung kap lhung kei hon. Hoi pun gari tol to video kap man tho. Ka lungthim a cha chai lou, manai na sa lou ya ka. Anat dan dan, anat dan chu ka khovah a jou talou chu la. 27 nia ka tha na, 29 nia ka pui. Akang kha lou, atui sa amna ding, in jong chu room jong chu advance 10,000 kan pe. Amna ding kan sutup chat sang jan ham kan chai a, mi ni coaching la ding chu kan dalha. Jan khat seh seh a ka coaching man. Kan pui doh a tai lim kap mai ti pan e ta. Oh, kikap li di hita, hithei mong mong talou. Pathen thilgon hi ji chu. Ahi chuva ama koma um nu chapang nu chu athi la ajao ta. A room han khat in akhel ahin, eimi ni bou. Ka chanu toh eimi khat bou sen. A chaloi nu chu abei tai ti chu kol ahung ta. Ahi chu ahuhdoh na ding um talou, apohdoh na ding thei talou. Akoma chu Naga nungah chapang thum toh um ahin. Ka lungset a number ka kipe to khal khal kit. Hiche va chun um le kim le beh jong chu akichai dei ta. Ama didi Meitei pao la thei lou, imacha la thei lou. Alungdam na Meitei nung chu ajui di bou chu. Angol dan chu. Hiche chun, ahile 29 ni kahung lhun ahin, oi putin kahung lhun un le thuphon hi um kit tan. Kino hon in ipi nabol hon ham. Na nam ho seipin kiging tauvin gal ahung lhung tai ti chu. Ipi gal hung ding ka thei da ta ve ka ti hon chu. Pathen ka doh kin hon a ka tao hon chai decision kan la hon chu. Hai pu, nang pa phone bol pan ta te. Phone bol pan ta te ka kiti hon le phone ding chu mi ka het hon lou chu. Koi ka phone hon ding. Hai chu va chi in sapa hi. Pu Linkho hi sial hi hung in tin. Mistri sagi get agui chu chi na sa ipi da chu ti kino ham jong ka het lou. Ipi chu kinopi mong mong ham na. Chuti kino jeng kei nung ka lung hon dong. Chu hin, hepa, nam lamkai ho number na nei le pe hon tong o. Thuphong in, galpi um dei tai na nam u hetsah loi loi tin hetsah di la ka nei hon pon ka ti le. PS number na nei hon lou atin. Ka nei hon he ka ti le. Ai chu, anoi langa ho khat le ni chu hetsah masat ngai tin aban ban hi da. Ipi hon na kihong kiho ta di vinge tin i dalha hon. Ai cha hin, ka lung hon agim tan, ni ni hung kit talou chu ama jong hi. Date 1 ni jingkah lai, lunggim tah a ka um hon. April date 1 ni a chu. Gate hi an jut chu. Hepa nam lamkai ho na kol lai lam number ipi hon tang. Thuphon um um jeng a tujan jong asei kit chu me ka ti hon le. Date 3 ni le, pung 4 lang le, Samsao pa ho, Salhe Thong ho tong kija tong ka ting, hung ving ka ting, seikhom nau te ti. Date 3 ni pung 4 le ti. Ai cha chu date 3 ni pung 4 chu ka ngau kiho hin. Kiho dinga ka um. Ale date 3 ni jingkah pung 10 langa rally chiu le gal kipan ta. Nilhah langa hi pung 4 don a moi hung tho tho chu. Ai chi va chun ka kiho khom uvin ahile, khat le ni ka tou khom uvin ahile. A kiho le go bet. Oi pu jon a sei sei jing hila. Ijat na nem kiti to ding chu. Himu chang jong um lou, imacha jong thingtum jong um lou. Am dan hi lamkai ho, ai, na kisah uva. Amaran maran a gari na kichoh uva. Ai ho hi na kichat kei uva, ai kinep kei uva. Vo lungmong tah nom chu khali ana hiu chu. Nei no ko phi vi dang na chel hang ho bia chu sia lou diu ong kati. Na chel hang, na chel hang nan choi di cha chu pan diu he kati chu kei chu. Ahi e, hi e, atiu chu me lungning ngam mu chu. Midang in sei khala atha diu bou chu. Ahi ngu ne, ahi ngu ne tiu. Kan sa ka kisih ta ve ti jong um chu. Go bet ta chu, mai u dup that ta, imacha cha um lou. Ajo a chu chapang ho, ko chu front line langa chu kan sol ja. Khat pa chun chang thum, khat pa chun na khimu chang chu chang ni ham chang thum ho akipui a ti. Keini le kihai thei talou. Akiphone to chu kangai hon le kati hon ja. Gari, building, nungah ti ho vel hiti dan chu boi ja dang umlou dan ta. Ipi ngainom le ngaidao le ikilo ding. Ipi kisei lep lep ma jong ipi apang dam na. Alenpen pan ahet pha lou vang anoi langa kigol hen sah dim set ne. Alu kinu va mu va toh katai chat chan a kichen uva, koi chom hilou piu chu me. Eiho chu la lungmong tah in amu vo, kathum hao hon dan dan chu Pathen. Hiche va chu ajinga date 3 4 ni a hi ipi asei tam. Nam sepai u sina kou den ti ta chu. Number khat cha kanei hon lou. Kangpokpi langa pa ka call in sian. Lamka lang hon. Pathen in chi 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 sen nati uva, number number na na lam uva, thil khat na sopha le pura ta chu nin call u ham ati. Hello cho heu. Lamka lang ho kihi jong le phaten ngai tengem. A Lamka lang ho chu lhim angol lhagao bu hung kon doh na mong mong ai mu chu Kangpokpi lang ho khun. Keiho kam lai vang ta chu ka het jiu chu me. Alhim hung ngan chang, lhagao bu vop ngan chang dan a kigel chu me Lamka lang ho hi. Mi athiang la hung teu jong i lungdong. Amchan u jong i lungdong, aham u jong kihel lou e. Khulanga khum le mi Kuki thingsan in kium in tin, ai lou a pol dan a kigel. Mo jong ka het lou chu Kangpokpi lang ho. Mo jao kal si chu ipi ham kihe ta lou ahi. Ai ja chu kilungdong chu kati. Amang chu ka oimo lou. Lamka lang hon thil khat na bat an tin. Ai pui heu ngai in. Galpi um dei tai. Tai gal lin tam de kati le. I um sa da le hiang chu la. Tao tao Pathen bel tao atin. Na hung de hi, na hung ding nang jong na ko ve, ko ve na ta kan ko ne kati le. E boi, ha tao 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 na ho ja lai nam dam hi ja tao na mang ho ja la. Kei hung kigel nang kati boi, hung a pha chu an ti chu. Hai vang a chu lo lam ji ja ai boi chu. Pasal ho kimitsah kei vang vang na het uva, na ji teu hi na lo lou kahi ti na hai lou. In neipu ka luchang ahi, kei a lol kahi ti chu na het lou chu na le. Chi chu hi jeng. Pu PS jong lol anei hi chu na het uva, lol, lol. Luchang chu tabang lin jong le, lol am lou le chat thei lou. Amang chu lol lin thim hi di ya. Ai le ama hung tapon, hijong le noiya hon sol in. Pu Lhun Khoson, Sungnu langa pa i call sah kit in. Ka call le a number chu a ring a chin a dom tapon. Ai le abana ho het thei thei ka call u le an dom tauvin. Boss pu chu gangchal a Pathen in ka kimupi ding ahi tin, a ko ve nan sol diu ahi kati le. Ojapi hung nai sai ponte. I kidonbutna chu adang ahipon hung nai sai ponte, itabang kou jong le chun. Ken ka kou ahipoi, PS in a kou ahipoi, Pathen in a kou ahi. Ken nam sunga koi koi ipi ham jong ka het lou, koi le koi kimuto mo a, kimuto them jong ka hepon. Ka tahbeh e chu, hoilang ho chu, abon chu kia chu thingnoi mi chu thakhat kaisa. Ahile khat ho gam a khat lut thei lou, khat gam a khat lut thei lou ti um dan hi chu, in kihe lou. Tahbeh a chu me ka het lou hi chu. A kei chun i kou lou chun abon uva hallelujah tang lhai soh kei diu kaisa. Hung nai sai ponte ti chu, aji chu ka ga doh kit hi chu. Na ho lah a koi hung valut ham ita phone i tha khum. Ka lungdong kei. Ahivang a chu heu chu ka lungsi kei. Ahi kit le abana chun he Pu PS i phone sah kit tauvin ahile. Direct a na phone thei lou diu. Vahsi kiti nu chu na call masat ding ati kit. Ahi cha chu, a Vahsi kiti nu chu, a ipi ham ka lungdong kei ken, a loinu kaisa ka ko he nu kati le. Kei ka he, atin, kei chu he nu kaisa. Si chu in neipi kaisa va, ka ko. Ana, he pa, mun dang a gam dang a me heu ipi ham, atin. Ka houpi nom e gangchal a Pathen na kou ve, kati pi la na seipi nange, ati kit. Ahi chu chu he pa tunu chu inform i khat dan chu ama kona chu line kikhat ji. In chong chu kihe kha lou ahi ja chu. Ahile hiti chun aban ban chun call ka bol tan ahile ipi tiu ta. Kudong subing atiu tabang khu. Kuchong subing. Kuchong subing atiu tabang. Abing chen in imacha cha upai um talou e pu. Nang chun kou tong o ken kakou jeh a koimacha thei lou me kati le, thakhat hi chu la ati. Ahile, milham nahet hon jouse kou tan ne ati ta. Seipi tan ne ati. Tribal haosapi number kameh ro masat pen. Hung am kani chu. Am la khot hin don mano tribal haosapi chu. Hung am o tribal ham tribal haosapi chu. Sugnu a, Sugnu tribal haosapi chu na, ajipa MDC. Dinsau te am le hung ding o. Um am. Ama jong tuna ui lang phana jao kin ta ve ta. Haosapi ahi jeh a hi themkhat. Ahile ama hi call kabol in. Nangho gamkaipa kakou dan hi aboi kai in. Kakou doh jou pon. Houbung mi ho, khosung mi ho, na gamkai ho chu hetsah tan. Galpi um ding ahitai kati le. Boi, keiho na. Jan nilhah tah chu meeting tou vin tin, peace agreement a kihong kaja vin tin sign kai a. Hin ha sei ho min he lei thet inte. Ngai tharam dan dan chu. Abana next a Langching ka call kit ta. Heo, hitabang, hitabang thu amin. Hiti ding ahin, khati ding kati le. Keiho lang hi Pathen lungset in peace kai ve boi. That. Langching te chu peace a mu chu. Ta khu peace ground kisu ta. Ka pona ji chu. Ka call pha pha ni thao. Hiche va hi ipi hung ti tam tile evangelist pu hin lhu an nei chu. Phai langa ho ti chu na ja lam phai langa ho chu call tang ati. Koi call ti ta kati le. Khai lam chu call masa tang o ati. Pastor Kai lam chu ka call kit. Pa Khai kati le hoi ati. Ito na ba bang kati le ima kati hi ve taona ka mang u ve. Taona ka mang u ve ati. Hoi a na tao vam kati le hoi na kitao hoi ta. Galpi um dei tan, phai langa nan kute ho jong kou doh tan atin. Ka lung ana kham behseh tan kan kou na hin. Ijam ta khosung mi houbung min atahsan lou mai thei in hijongle. Na laptop ho, na pata ho, na im ho, na van mantam ho chu sem in lang. Na jinu chu hung thah don lang, nang na um jong lou um in lang. Ahilou le hung doh hon tan boi. Phai sunga na mite kou doh tan ati e kati le. Kei noiya pa Pastor Khai lam ta Kangpokpi langa na kitaosah ji pau. Ama hi aneo a pat a kei toh kong kitho ahin. Taona jong aman a thilha jong amat ji. Hiche va chun Pastor Khai lam chu ka call hon tan. Heo. Henge na thusei chu ka tahsan e. Kan ve e live a jong adih e. Pastor khat jong kahin laimun ka dalhah ding jong ahah in. Chujongle phaidung ahung boi le vannoi akichai hi dei tai. Phaidung hi mo boi ponte. Thuphon in phai ho kou doh tan ati e boi kati. Henge kive nante. Hatao in hung tao nang, hapan in hung pang nang, ahivangin chingthei hon in. In gai ken hon chu keini chu chingthei hon in e. Mo sei sei hon hin tina hi chu. Midang ho call hon ten mi lungdong inte, mi na suboi hon de ti hi chu. Ajinga ka call le, an kihon loi loi vo, kigu loi loi vo, kino vo, hun lang hin jon vo kitiu chu phone a chu. Ipi na bol gon ham katiu le, mun khat a ka kisuto gon noi tai atiu. Phai a building nasatah tah. I nei go nasatah tah crore a crore i sian ho chu. Kipah kei tau khu la. In mun kichua kithat to jong um u khu me. Ahile cha chun ama be chun thuphon a min hiti ding ahi tai, hiti tau te ti ngam le chun pha di a. Ama jong chun atahsan vanga ti ngam talou pi. Abana Kangpokpi langa koi koi ham nute pate supplement a. Tunin jong inu khat ahung in. Ka neo lai a, ka genthei lai a, anchang kana kilah na jiu. Anchang kg 2 ka bat nalai in ka nu ahung in. Ajou chun ka taopi in. Anchang chu ka sah ding em, ka sah lou ding em, kati le, sei sei hih nati. Pathen hetah mi lungset them tah hin. Amaho hon ho ka lho jiuva. Alou va ka kon jiuva. Anchang sel khat sel ni ka kilo jiu hi amaho in dunga. Hiche nu chu laimun hung lhun di van gam lhung tabang ka kigel le tin ajouvin ahung lhung in ka taovin. Kol thei chan ka pi ka pu ho ka kol uvin koima cha chan i tahsan pou. I mumna uva taona mang u te atiuvin ei lhamon uvin. Galpi um ding chu koima cha nom poi. Ahivangin hiche ni jan mama chun galpi nasatah a kipan tai. Phai sunga i thiu man a kipan tai. Hiche laitah chun 5 ni jingkah hin, Hepu Songam hi ahung in, la lam atin hoi kati le. Kati Hepu, kanaote hospital a um nalai u, napuidoh tam kati le, hung doh pouve, tujan kaimu tapoi. Pathen lhagao thuphong chu dong hon in e, kachate hingdam, hinglou dam hung ti. Hepu PS noiya pa, Hepu Songam. Hitin lhonga dingin asei laitah chun thuphon um ahin, oi Pu John in, hiche Pathen lhachapa, achate, anaote bit ding hinam tile, achapa chu atha khel diu, atha go diu, amat diu ahivanga, vantil hon ana huhdoh ding ajeh chu apan hilai mun a tahsan e. Ta Lalcha pa ngali sa pa u khamul pa khu na, hung lou ha. Ahung ngai chu tuni dunga ama jong. Lalcha le aji achate hospital. Lalcha hi Lamlong bazar a amat uva gari jong asot lele uva. Khoinou kilu go banga lu go nu ta. Pangal ho in khat na lhai lutna. Hicha kona chu hung hoidoh. Alim ma chu vanu le pangal ahi sa diu chu. Akhamul jong chu phat chom dan. Ahivang aikah na chu Haokip kijih chu. Haokip chunga chu Telsing kijih kit nalai. Aduchat mong mong diu ta chu. Hiti chun ama ahuhdoh thusim ahin sei chun hepa chu akap tan, keini jong kakap hon tan. Hiche dama ahin puilhung ni le Pathen loupina kiphong na diu. Dama hung lhung ding kakinem in damin ahung lhung tan. Hallelujah. Hiti chun Pathen in aban aban in eipanpina nini sunga tha chimit ding ati te chu. O, u le nao nam ngailu le sepai hangsan ho, nam hangsan ho, maltal ana chang tampi um ta jongle, i nam u kichai louva Pathen in eihonbitpi jiuvin Pathen ithangvah. Nam ngailutna jal le Kuki cha hijeh a maltal chang ho jong igeldoh uvin ipuna. Akibolnau, akithamnau jong imu soh kei uvin. Tun jong naote ni hin pui ding atiuvin. Akiu changa lhoh lele teniu chu. Thum vei tan ken kaphal pon ka, kanop lou e. Amel hon mu lang kajo lou ding. Taona kaman talou ding, kalungchang na val ding. Hijeh chu kajah da kapuisah lou. Ahung sei uvin. Ikiu changa mi khat in lampia in got khah le banna kisa. Kiki ima. Kolgam a kol khat kavoh chu la kajipa khu dong leu. Me chu a kache le in got chu. Kato ta hi an got. Ahung kile langa la hi an got kit. Kei track suit na kakivan hi chu. Me chu a kiche. Walking kalhai kahung lhun lhun a. Tai langa hi kihat mo ta khu langa chu mi i training bol jong chu kigeldoh ji hi chu. Kolgam a chu fit that na kihi. Ahile, ni vei in got phat na hi kakile hi a back kick kabol. Kalhai phei kit na side kick kabol kit. Alola kamana nadu be em kati. Mejo ho chu thip chan uva, Chinese wala, Chinese wala tiu. Kapau chu kiletsah kei a ivet che ta. Ahithei nai ti dan chu. Chat talou chu la, ato kisima alu dih ta pa chu kitual hai mang ta. Athi lou chu vangpha. In got kha sese chu kama hi chu, ipi aman nati ning kitalum chu na. Numei kiti chu, isam min an got khang le, kithi nom chu ima dan dan chu. Isopi teniu abolna mama hi tu. Ihin kahin khun ngaidam theidam kagigel lou chu la, Pathen lhacha kahi vanga. Akiu a mi kikai anop nopna ga atham kit u. Amani jong khu dung pe vai pe khu lhan nang kitom jing hon le phat dia thip bia chi kit hon chu kati. Kata ka lhachang tha ji jo kageldoh jongle. Kol group len tah, Kolgam a Madras lang, Punjab, Delhi. Golanga group len kajao nou sa kachoi lut chu, kadop lut chu, akap lou umlou pi chu. Punjab a Christian MLA pa kom group kajao nau nasana kadop lut aman jong amu chu. Kapoh nat mong mong ni thum, pu jong kakah nan kaneh hon lou chu. Kaneh jing hon lou ja, ni thum chu khat jong kate lou chu. Athi ho chu langkhat na kiche chu. Akap liu le athiu le, ate liu le athiu le kho he talou. Van gam a inga diu ta chu amahon. Ahing chang a ta kitham chu, koi ham angaidam thei ding. Hahsa mong mong. Chu jouse chu kipuna. Inam u huti ta jongle chan chu lhung jongleu hen. Pathen in tuna maltal chang ho le suhgim a chang ho jeh a, i nam u chu tonsot gam a i puilut na diuva, amaho chu effect ahiuvin, amaho chu missionary lenpen ahi tauve. I nam uva dingin. Tuna hilai muna ana ja, a o a ja, a mi a ja, i o imacha ahipouve, kiseiphatna kham jong ahipoi. Pathen a jangin ama o an, ama chu 100%, ama 100% ta kiseiphatna ding aumpoi. Khat cha cha lhing a cham kimkim lou, mi lungthim se, mi gilou, mi chonse ngen kibou chu. Aja ho chu. Nam a dinga Pathen in nampi vangam a lut theina dinga missionary masapen ho chu lungchan ho. Sugenthei a um ho chu evangelist, pastor, nam natong lenpen le Pathen in amaho chu, amaho jal a i nam u damna dinga akou masat ho chu. Tunin amaho jong i geldoh uvin. Insung mite jong Pathen in lhamonna pe hen lang. Lungmonna pe hen lang. Ka cha ka nao ka ji hi missionary a che ahitai. Pakaiyin nam akouna amaho akou masat, alhen masat ahitai. Ana lhung masa ahitauve. Tin amahon jong lungmonna nei u hen. Puldou a hi kei jong ka sopite ni, Khongsai venga, gate pam a jinu nao nei an dop ma, atha pau chu ka nao hi chu la. Tuchan a nu hung jia kap kap jing. A u chu hana chu lai muna chu, tula kai liuva, akai pan uva thau chu la. Insung miu thi chu la, i pu nanu chu la, i nam u hi chu la. Hijongle amaho sese missionary ana che u ahitan. Tuna Pakai in a o a, ja thing ngam louna song a ja tabang a, mi chonse thum ho chu, ina suhto uva ina ja u ahin. Kiletsahna ding, hoithona ding aumpon. Imacha hiche tina ding aumpon. Ajeh chu eiho ija lou le koi ba ja ding ham. Hia chu tuni hin ka geldoh phat chesa tujan jong ka tou khovah uvin ka gel in ka lung jong ahel lhon in. Keini ka imu jong ka imu thei lhon pon. O, nampi na kouva jan khovah a i tou jia. I kol jouse nei kidon lou. Kisuto tauvin tiu na kidon lou. Ajo jo na da, da u le. Tuni chan a da pai ja louva. Pathen in eisuto thei talou chu. I hung khom thei lou jeh uva. Pathen in natoh nom chu me, hon itohsah lou chu me. Gamti pa bangin eilhunsah u le, ikitom uva, ikithagam ding jeh uva, ilhunkhom lou lai jeh uva, ipeh lou hi chu. Pathen in gal jong achaisa ta sunga, inam a jong phatthei abohsa ta. Hiche vah lentah chu asan ji helou jeh uva, khel lou lai hi chu. Akhel hahsah lou. Phattheina ichung uva bulb banga mei a, ajang thei lou diu a chu Pathen apeh lou ding chu. Seiginlen khun na kali achopi ji chu apun meithal chikim. Atah pa elgan kanei ho khu apeh lou pi chu mi akap kha ding jeh a. Ijah thei ding teng ule phattheina chu amasa kikhai hi chu. Amu hoi penpen uva, imu kibah lou le kana lou. Tah jong a sah langa ho khu phabep khu lungmong a imu lou piu. Ipi pi nang ipi ati uva kikhen u ham jan lhang khat vin ilha jong. Ka tao tao jing u. Kitham chat chat, kitham chat chat na um u. Kichang to, iti le khat chu ka tha dam. Khat i tha jeh a kilen hilou pi chu. Lung khat hi jeh a kilen hi bou chu me. Aphung aphung a ikikhai lhah uva, ajan ajan a ikikhai lhah uva, athingnoi mi jong chu aphung tin a isem uva chu ipi a pang ham kati chu. Ahi chea chu tah khu, keiho, nangho, amo hat jap, atanang thim tam jao jao na chu hat dan a kium. Lhagao mitlhi nei ho, taona mang ho, lamkaina chu boi lou ding chu. Tah jong sah lang dinga, keini nilhah seh a ka kigin hon a, nilhah seh a nidan tina kul hunga ka tao hon chu. Ka kichol hon lou lai khat vicha jong. Hiche chu iti phattheina chu hung lunglut ding. Ami nasana keiho nasana hung nikhen got u chu la. Khongsai sisin Chinkholam chu Pathen ajah a keiho ahi. Tersing sisin Thanglensi chu keiho ahi. Vaiphei sisin Nick Robert kei ahi atiu. Akihong chu ni bol tal tal ka got u chu ini lo got u vong. Paul loi, Peter loi, kei ahi atiuva. Pathen apho tau chu la. Apollos chu alei lhou, Peter atui chat. Pathen akhansah. Kichai. Hiche chu nam uva chu chom ngai chu. Ka Chinkholam u ka kipuidoh le Pathen in koi ajah dam kivet tau. Keini puidoh le dimset neopi ajah ding chu la. Thanglensi ka kikaidoh diu Pathen in koi najah uvam kivet tau. Thanglensi nakaidoh le neopa um khu la. Ka Nick Robert nu ka puidoh le gun thu aphon ding tam. Pathen mi jah nom hi la. Nick Robert nakaidoh le laiya bebem jong aphon thei chu mi. Pathen in ibonchakeiva eingailut u chu. Amen. Song ho jong apensah thei chu Pathen in. Tahsa gam a jong kilang chu chu ho hi lunggel ho hi na le dihlou. Tuna ikikhol phat diu chu. Imacha min pha kham jong kahi lou piu. Imacha katohdoh lou piu. Ahita kasei le tulai kagenthei dan ijeng bol uvin. Evangelist pu seisah diu ham ijeng bol dan hi. Chol jong nachol pon. Kisei phatna kham jong itongdoh pouvin. Imacha iboldoh poi nati hin. Kachol le ti ta dingdoh ta dingdoh ta. Sei kham jong akitongdoh naipon natin. Sei ta, sei ta, tao ta, tao ta, kachol le ti hi ta kangai nom lou ding lou ta, ding lou. Ijeng bolna cha ngai nei. Kapum thoh la lou. Hounomna cha ngai nei u ta chu. Ipi kachol diu. Akhat pan ana neh vangse na a imut le tia tho ham kihelou. Pathen in thuphon ding nia anja le kimuto be. Akhat pa sangkhol a ga ta ding e ta chi to khong lhun kah le mi 10 lang na kitao chai ji ta. A sangkhol a lhan kah khu phat lut chu. A sut lha kina lai koi kina khat a kina. Akiang mo ja khawan khi le chi kikah chu kin mi 10 langa ho kachai ji ta. Ai cha chung su ding nang ge ati le pang ati le kichai. Belam chu pa pa jing bai lou hi ni. Min belam pa ti ta be hi chu. Ta be hi chu. Kiang ko khawan khi le ti sa nan khel ka chu mi 15 kachai man ji. Kei chu gana kagan kit. Ahile hilanga kei chu ti kit ta, mi ti le kei hi ha sa u ta chu. He, hai jong akihai lha man pon, hai jong akihai nom man pon. Chomcha khat beh hai lhau te. Tao chai chai le bun ti ding langa khu lhai ding, me kachoh ding. Bun ti kit ding langa na ho chin dal kit ding. Ai chi chu ana ho jong chu hachang tha tha phat lou lang ve ta. Kaga tho jou hi vin tin le tai kahung u hi a hin ti ve ta vo la hin na. Kihai thei ta lou ding a tho jou lou ja chu nilhah lang pung 3 pung 4 a hung ding. Tao phat na het lou ham ti le kahet nau chu imo a kaga boi jep u vin tin. Ti tan nup chareng tan kikhat lha ve ta vo. Ai la pum chang ke ke doi hung kihen vin ta kamat nu chu kan pui doh gon u le. Kakisih chu hung kipui le phat ding. A ha hen mong mong u. A ngong a kong a doi an hen uva. A umna te chu kau doi hon a bu lu vai mu lou ta chu. Hichi nu a kona chu kapansah uva kabol u het. Khatvei jingkah chu kaga bu lu hon. A umna ten chu taona kaga man hon le. Hicha chu chi Satan in chu hung chim ta. Hichi doi chu amasa kan dalha hon. Aladoh nom lou, Christian nahiuvin, Jesu hou nahiuvin, ken Jesu katahsan hi e. Kan dalha hon, ajinu athi di phat na tung kah chan polut. Ajou a chu insunga doi ho kan lhep mo. Live a jong kakap uvin. Kan lhep lou, langa in podoh di chu kalungam tan tan na chu. Mipi atui val jeh a chu kan podoh talou. Hiti ho chu, hachang thang i taopi ding la nom lou nalai diu, doi ladoh ding. Ai chu chu buipi a pen pen ding. I han le, koiman a khun, taona kamang ana tin na hang hang in, katina jai ti ve ta. Apha ja ja kahe kati. Pistol kakipoh lou hin na vangphat lou e kati. Pistol kipoh la nikhat na thum beh kachai di. Tabeh hi chu me, lungnatna mam thei chu me. Thanglal ho loi vel thum beh thi diu ta chu. Ama jong kakap li mun di dan dan. Tuni lha dinga chang lha ne de he kati chu. Changman bora ni kaga hesa. Chang lha dinga chu changman chu piece ata bol di chu. Phone a nabol a, nabol a kiti uva khat cha nabol lou. Jan lha kahung pu keh cha nom e. Lhai tak na ga chu tak. Chang lha kahe tau, kanti kahung pen leu. He kati, khat cha ni donbut ngol ka mounu chu ni donbut na. Akei chun akihe a chu changman kahisah chu la nu. Changman ahum rice mill a kakihe chu ka mounun direct a ata aisah a. Ei pao thim lou chu. Thinlel in kahe tai ati chu la, ati. Kan sian. Common sense nanei lou ham, pao nahe lou ham. Rice mill a kihe kitang chu chang hum ija, chang lha ding kati phat la pao dol hi chu me kati. Han ata kahan le kahan chai chai chu khat in kapa uvin thipbeh na changbung an kidop lut. Thanglal in na an puna kiphalam tah hung valut. Kamounun cha an dop ma ol cha khat na kiphalam tah an dop doh. Acha chu kavel a chu abon uva chu tou kara se su uvin tin. Acha uva chu keini chun cha kadoh na kalung hung dam na na. Kan kuti a jong hahsa tho uve atam. Ka khuti tho chu kagit lou chu. Acham kim kim lou pi chu, bai lou pi chu. Noi langa pan, achil asin in kaimu thei tapouve, ti kit le kalunghang kit. Hin pui tou tou, ngol tou hin pui tou tou kati. Aloi ho lupna jouse a chil kha jouse chu khatcha lum thei talou. Ahi chu chu kache ding lungning tah a kahedoh kit, ibanga kigilou a kalungning ji a chu. Hahsa chu kilungdamna dim thei lou, kihang hi chu. Ahi chu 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 va singpa hi hung pa peng. Nang sese a lunghang thei nei ham hang. Hang kan te kong kinim to jion. Ka kidal di chan hon jani kan ne lai ta hona. Mangcha in ei. Ka kina hon cha vet nom a wa, ka ngai nom va le. Pa mangchan ka kina hon cha ngai nom a thi gu jing style hon cho. Aja chu ka hai pang kit a ka kina chan mol ka gala ka khia ka ne sa kit le. Hichong chu vet nom um ta ve. Achu ilung ahan vang chu ilungthim a chu kimu da dan lou chu. Asi kigel dan lou chu. Hita chu ihan lou le na jong lou ding, tun lha chang lha jong ini lou ding ta. Hiti pi chu hinkho in cha chu kipeng ji ahi na. Hiti a chu lhinglel pumpum kahi vang uva chu Pathen in eina jah nom uva song umlouna, thingthing umlouna song ana jah kahiu chu. Hiche laitah pa chu kakiletsahpi uva le, tuna midang isei sei uva, nam lamkai ho, lhacha ho idem dem vang uva, keiho thum jong chu, keiho jeh a chu Pathen min se thei. Min Pathen ataitom thei chu. Kisei phakham kahi nailou. Na vetton kham jong kahi nailou. Imacha katohdoh nailou. Pathen in nasei diu hita, ina jah uva kahin phon thu chu. Pathen kathangvah. Nam a dinga kabol thei sun u Pathen in ahet jeh a ina jah u. Nam mite vangam lutna dinga kabol thei sun u Pathen thuguh chang khat seh seh kahet u chu Pathen in ajah. Theology le Pathen thu lentah nia diary khu jah jah jih chai kahi lou pi uva. Pakai neipiu thuhing kanei kham aval ati lou chu nanei kham ati chu Bible in. Nanei kham ati pa khun Bible chang khat seh seh jong chu kadam sunga kachepi a, katahsan a ka follow le Pathen in adei ti nei. Tampi tah in kahetna, aning a ka chang 70 simdoh jeh a Pathen lunglhai lou pi chu. Nanei kham ati pa, kanei kham u chu Pathen in ajah ahi bou ve. Hallelujah. Hichea chu lhagao mang kamat jiuva. Hichea chu katao uva. Hichea chu thilha sanga kano uva. Hichea chu Pathen in kamchang ajah a thu aphon jiu. Hiche maimai chu kahiu chu tunia. Hinla Pathen alung alhai le nikho khat le keiho ding kakhankho diu ahin gel di chu. Ngalal lou di chu. Pathen anom nom achoisang jeh a anom nom asuhdang. Saul jong chu lentah kigel vanga min Saul tuna migilou ho hilna kinei ta chu. Peter Pakai sei le pang chu mihilna kinei ta chu. Jesu jodoh a kikhaili pa jong mihilna kinei ta chu. Paul Christian te dou ding pa jong chu tuna kihilna inei tau chu. Vangam iche niu le solchah Paul chibai di bou kangalal e. Peter ho solchah Paul ho chibai bol ding ngalal am dan na. Nahon nache masa uva nanung uva keihon nathu sei ta kahin sei uva ti di chu. Atuna eiho ihung kichai kit diu itu ichate uvin na. Kapu Thanglinsei, kapu Robert, kapi Chinkholam ho toh vangam a kimuto ding kangalal e ati kit diu chu. Kapu PS ati a tuten ahin hol diu chu. Um um di chu. Eiho hin ilungthim uva Paul Peter ho jong hi sa tabang mi tabang khat toh nahi dinga gel jong um ta chu Pathen hou ti jat na mam chu. Bible jong hi achom mong mong a ipi ham khat hung kijih lut dan a igel u hilou hi chu. Tuni tabang ihinkho hi ana jah u chu. Pathen leiya nahung a naboi uva. Pa, hiche Juda gollhang ahi bou ve Jesu, Jesu tama tam chu. Kinao va, kinil va, tung ka kamat teu jong chun Jesu hi Pathen ahipoi tiu. Nahisah am, katao ram, katao lou ram, sei tak kata. Poi nu, Pathen mite o cha cha jong kijang ji lou pi. Ka ko a ka gih ga khe, na tahsan le ka tao ding, na tahsan lou le ka tao lou ding kati. Ajeh chu Jesu chu Pathen ahipoi tile koin asuhdam dong ama chu. Henge ti phat na ka taopi hon a ka mat hon. Hichu mi, thina kona i huhdoh nau min chu Jesu chu mi na het lou ham? Jesu atama tam chu mi, hoiche pa chu na isam, Nazareth na pa chu chu mi kati. Oh, ka ijat chu ka seiman kit hon a ka tao hon. Hou ta ka hou cha hon a. Nazareth Jesu chu ahi nai ka tisah hon a. Ahi cha chu ka mat na na. Emergency counseling hi chu kati. Emergency a ka bol hon chu. Hia chu tunia Pathen in na mon kou jong hi emergency chu. Amang tha tu hin ka chapang hu ho mong mong chu. Abon uva chu kham thei ne jing hin na sa ve ta. Taona i kop diu chu. Kan kute chunga ka lungnom mo le ka kikah me. Nang la kati le ka dongmanun mi toh kop ma la ka lunghang a ka po. Nang la kati le langa hi koi va tuition fee jong pe lou be va school a ka cha cha la ka lunghang a ka kai lou kham thei ka ne. Khat nu ma chu, nu ma chun tuni kikhai li ding ka kigu na. Ni taopi hon in ti tho. Be lhu le de ka lunga man. Am dan chu kati joi pu jon houpi o. Ama na gon hilou chu thil a hon a phut ni chu me. Tuni nikho hi a tup mu chu me. Sopinu hung ding o Jesu min a jo le min ka jo ka sei hi sante. Ding ta, ding ta. Ka taopi na na va thana tou ta chu. Amen, tou kit to. I proof ji ji lou le jo le keini a na li sa vin a tin. Sei jou lou ka nei hon chu tam val. Ipi dinga chu tuni ta kikhai li go ham kati chu. Kino hi ta chu. Kikhai li lou in, kikhai li lou in ti van no. Ama jong kigo. Hichu chu Satan natoh chu nahet uva. Jing tu jing le counseling a jao ngai chu ama. Kamo seisim lou pi chu thil hi adih chat chat kasei. Tuna doi kamat teng chu jing le Jesu hou lou nge nge le. Na kit in ti di chu. Ka eng si chu tabe chu Pathen atahsan lou di la amo Pathen chu nabol kit diu ta chu. Nanun kibol tauvin Jesu pan tahsan lou kati di chu. Ka chi su kha nasa di kho le jing le. Pistol a chang lou kha bia kipo. Yes. Numei kai vanga dei a kadei thum kanei he. Aging thei thum kakicho roi te tu chunga. Kan kute lungdong oi. Ne thei vang kasei kadei na bei nailou. Koi koi koma nei chohpeh uvin kati le, Pu Lienkhou, Pu Jalman ho koi. Khat chu el gan khat nei chohpeh uvin kiti da kei u chu. Kanei a kakijoh doh ta, kanei a kakijoh doh ta, tu naho sese nachoh thei u ham ta. Khat kakichoh hon. Hoi a pun vakhu khat akap lha. An put chu la, plastic a. Sakhi kap mo sanga. Va, atupan polythene ti khat akichoi a, anunga, ajui a man meithal chu kichoi na, kalou langa va hon. Boi, na polythene chu koi tang kati le kapun vacha kap de ati. Polythene va malit na lin khat a chu katupan jungle bur khat kiba pu nunga vacha lu danga. Khat mong mong jong kap kha la mulcha jong atheu lou. Kap thei mong mong lou. Nikhat jong na vakhu khat an kap lha. Kan khu kei va kalop ma chu la. Hepan khat i dalha pi le chu chu ja adi chu. Ha, san Pathen in hiche nam mite i kichai diu hiam mu. Tungkah chapang ho chun vet tang un na vet lal diu chu me nungah chapang neo cha cha, gollhang chapang neo cha cha. Kalungthim a dan tungkah katao chu kalungthim na mong mong. Counseling bol loi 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 a khut dop diu khu kanga lal. Mitlhi puma in langa kile diu kanga lal. Ati la cha pastor hovin pen tha sa na ta i tho ham kati ja. Ta hi a i pui e, adon dem pu ve. Kum si le local sa vin nang na lo na hop so mo chu pipi jeng vin lang. Hilanga keini na dang gol vin chiang khat cha nei lo na ho chate chu hu do do hon tang e kati. ORS bom khat chang kamu hon he. Lo jong kanei hon he. Sponsor jong kanei hon he. Ai langa lo napi ho, bal na jo a, bia na jo a, bazar na kai a, hop so mai cham napi ho koma chun pui tang un o. Na chateu chu thi dei tai. Akikap li pai dei, tungkah pang cha kikapna chu nasa mong mong. Ka lhagao hong dinga nang kakilhen nei vin lhacha pu, nei taopi vin, nei huhdoh vin kati tang un. Iba na sei ji lou. Hoi ja pi, ka thi diu ahi tan, ka nao athi ka gu tan. Ka thi ka gu tan, kam thei diu ham ta jong hi chap lha jeng tam val tao lupna ding ka nei. Hilai in jong ka dim u ta hi. Jan phat le. Pun cho kit ding, bu cho kit ding, lunghimo kit diu. Keini taopi pon. Lang te si pi khat um dan in tin. Jan thip le khon hung in tin tao nei man pin hung ti ji jin te ka taopi lou, ka lal. Jingkah tao phat le hung kit lou chu. Ijang bol hun ke hon jong um kit ve tho. Ka houset hi chu. Chance la chu. Dihlou hi chu chong chu Pathen thu ahivang a dihlou hi chu. Tuna i nam u mangthah ding hi Pathen in amu jeh a, tuni chan a Pathen in eiven u hi chu. Amen. Hijeh chun keini chu songchang neocha eu bang bang a, imacha hilou teni chun, huhhingna thu kasei a kaman uva, thilha sanga kaman hon a, idam uva, Pathen in vaipen thau chu, Pathen in kadei ati chu, chuchu asei nei. Keini kaphat jeh a kachunga na lunglhai hilou pi chu. Pathen lunglhaina na khat katoh hon jeh chu, kalung alhai ati chu. Ahi chu kan kute hon na kiletsahpi na di umlou pi a. Chinkholam la Thanglin semnu le hoilang na suhdam ti ho ba. Kanu hon kha na kiletsah kei jiu. I pengthah in apoh chu mihing hi. Ka pengthah nia chu kei ka pengthah banga midang jong ka pengthah sah ding ti ka gel jeh a, tuna mi ka pengthah sah bou. Satan gal ka sat jeh a chu tonsot gam ka lhun, Pathen in hung pui kah chu gal ka nei chu, ka gal chu Satan hi chu. Ka tepi, ka tepu, ka jipa, ka nu, ka pa hilou pi chu. Ama mihing kiti chu ka melma khat cha cham lou, Satan chu ka melma hi. Ka nu te khan in na melma alen e tai. Henu neo i koi amo ka ti le, na jipa in na melma la alen pen ahi. Ka pau ju don lai hi chu. Ai nai sai poi ka khun i chut ne ka ti. Avel a nung sei talou pi chu. Joljam a ka nu khat jong hung a. Na melma vang ana sai, mihing in ka dat thei lou ata. Henu koi a na gel ham ka ti le, na tepi hi keiho lhang in ka dat thei lou ahi. Aphat aset pastor lam chai kidoh leu chun. 100% ahet ne. Ka tepi chu ka melma ahipoi, ka khun i chut ne ka ti. Ka step ahi ka ti. Kei dinga ka lallukhuh ahi ka ti. Amak tave, Chinkholam hi. Naupang chai vak houpi la kidang dang hung gen doh sek ven ti u. Ei tirse go je vai tirse jou ji lou. Achu ken ka melma ka kihet chu la. Amaho jouse chu ka lallukhuh ding ka missionary lei bou chu. Ka melma khat cha cham lou. Ka melma chu Satan chu. Mi gu mang dinga kigo, mipui mang da kigo. Ka in neipu gu mang go a, number 4 ju le sa ni sa, kithopi a thanom chu Satan chu. Ama ka do ngai lou, Satan chu ka do di chu. Ka tepi chan gei a ama, ahilou le, ngailutna nei thei lou a suboi le, a sukiletsah chu Satan chu, ama hilou pi chu. Ama ka do ngai lou, Satan chu ka do ngai. Hiche chu mihing i het jeh chu i pengthah na dungjui a kigo ahi. Lhagao mangmat ding, Satan nodoh ding, Pathen mite huhdoh a vangam lut ding ti chu Pathen mite dinga number 1. Hiche tilou chu Pathen na dang jong ka he deh pon. A plus a chu ipi ham tile, genthei hahsa kithopi ding, nangma na kingailut banga amaho chu na ngailut. Hiche jong khu thil hahsa tah ahi chu. Eima i kingailut banga midang ngailut. Hiche ka proof na hi, hitia sei le melsa. Kei sanga evangelist pu hi ka ngailut joh chu. Mot hoitah ka khe khu ka neh ngam lou ama ka nehsah. Atui jong ka khe a, a design hoi thim lou, a keh ho khu ka pe lou. Ka vetna a la sal pen a hoi pen pa khu ka lhandoh jeh a, na pu re he ka ti. Jan ning kan ka mounun, leiset chunga henu ka pu na ngailu pen e tin, ka kithopi hin, ama nai pen pa ka ngailut thei lou le, adang ka ngailu ka ti chu jou ahi ka ti. Ama chu na ho, ka hot ding dol ta, ka muda ding dol ta chu. Ahivanga ama chu ka ngailut pen ngai chu. Pathen in eitohkhom sah ahi jeh a chu. Ka chaten chu approve min Pathen athang, akidang in anu. Ahilou le, von hoi pen khat jong chu ka choh le, kei a sanga chu ama chu ahoi jeh ma le ka kipah. Hichu keima ka kiprove na ka sei hi chu. Ama ka khuti bol ta ka kisei phat nilouvin. Ahile tunia hi, kei sanga umdan chu, ka mounu bang chu akipah, ahinkho nop ding le, ahet u chu ka umkhompi u ahi. Ka mounu lungdei chu ipi ham jan ni jong bazar a ka che hon le. Kei hin ka nao hin, kengkoh ti a chu, khat jong hi kichoh ngam lel kei inte ta ka che hon le, li an kila. A Kasei lou vang chu amel a kamu ta chu. Ajeh chu, o, ken jong kadei tah chu. Li kichoh lang kakipah din. Kachanu nadei chu kachohpeh le, kei kakipah joi kata li a chu kan chohpeh. Kakipah dan chu na, Pathen natohna. Mi chu chu lunggel chu nei thei lou le kitong thei lou pi chu. Ta jing Monday ni jong le khun phabep kache diu kakichoh kit diu. Hiche lunggel hong khu Pakai a kon tilou a um thei lou pi chu. Houman vaiman hilou pi chu, lunggel Pakai in eipeh khat hung um ve ta. Hiche pa chu, hiche lai a ngailutna, lhagao mang iman a ngailutna khal lama, abana itoh diu chu ipi ham iti a le, hong phal ding, thilpha bol ding, eikingailut bang bang a isopi hing kom ngailut. Ngailutna dihtah hi, amai pachat hilou a Doctor Hegin a kona kamu jiu. Hung ji a, kei seh hilou lai um jouse, tongkhom jouse hi avetna. Asakhao a nei hi. Ama jong kabhabi hi lunghang thim ding ta chu. Kei seina dan uva. Acham tah a suan hi chu. Asakhao a so ding, nikhat nang chu mi chu jat kimai evangelist pu chu sum apeh. Kei masanga peh peh jing chu, kei otcha, kei la ki otcha mong mong hon lou. Aman alungthim a evangelist pu hi imacha amu lou dam ta, kho gel hi nai sai lou. Thugu kisei doh lou. Ahile, abana hi koi chu boi a, koi a sakhao a so a, apo jouse hopchai a kinungle ji chu. Apo jouse hopchai a kinungle ji chu. Ngailutna dihtah sunga um tina. Ngailutna dihtah nei jeh chu a control jou talou. Kei jong taona kaman ji hon khu, hospital che ding, akia ding, aboi ding, ana amai le. Jing kakithopi pa nao Lulun khon aseiyin. Mi hon sum nalah lah hon dan agel in. Nangin la nasakhao am jouse nape jou kei jin. Keini jong ana ho khu, kaman 50 koi a maicham asem khu, hospital a che ding phat le 1000 kipe chu. 20 in koi hong chu, 2000 pe um chu athu chu. Ipo jouse khu kipe jia doctor la kisol a, anchang ana kicho uvin lang, me ana kicho nang, sangkhol ana kicho ta kihom chai ji ta chu. Hiche ho jouse chu Pakai a kon hi chu, amen. Chule tuni chan a insung kaneh kadon uva, kakalse thei nau hi nangho jouse jal. Nangho ngailutna jal, nangho lungsetna jal. Chule Pathen in nam mite ngailutna pe jal a, hiche ngailutna gui chu keiho koma jong hung lunglut jia, tuni chan a kahin thei uve. Mailam a jong lhadai lou a pang jing ding in kitem uve. Tunin kakipah in chan chu, gal hung kipat til dinga Pathen in eina pui nau chule nu le pa tampi aboi hon. Satan chu kihen dan a kiphonsah ahipoi. Nampi hena, Siva le Kopro na che ding kona nampi koma kiphong hon a che chu la kache dei tauve. Hiche tahsa hi body hi jang kit tapouving kate. Ajeh chu Pathen in solja hung kai bouvin, kachama hung jong kai pouve, ati chu. Ana hethem lou online a janin jong pate aboi phabep report ahung in. Hiche Siva Kopro chu kihen dan a kiphong ahipoi. Hiche mipa hi kajah kit talou diu ahi keihon. Pathen in aman Lhagao Theng a adim a, Pathen in ajah dei tai ati chu. Keiho chu kathilbol gon u chu ama lhagao mi ahi jeh chu ama jah a eiphonsah u ahibouve. Ama jah a eiseisah u ahibouve. Adang ahipoi, ama jah a eiseisah u ahibouve. Hia chu tapat na atheng, Pathen Lhagao Theng in ajah ding, Pathen Lhagao in aumpi ding, keihon kajah talou ding hita dalhah ta chu. Kou kou jong le hung talou ding. Ahivanga adamlou ho sunga, mi ho sunga, thilha lut thei pon, Pathen jong alut thei pon natiu jong jou hi chu. Tuna doi le gao kiman ho abona Christian hi chu. Houin kai hiu chu, baptisma chang hiu chu, Sunday school kai hiu chu, tuna nachateu lai kimana kipeh ho hi. Ahile Sunday school kai a Pathen hou khat chu, iti dana thilha na tha gona, a minute na date na sa na tip thei a, ahile ipi da khaili gona, ipi da tha gona, ipi da tha jong um am. Tungkang mi khat na man louvin athi tai tang sei u chu. Thilha hon kavat tan de tiu, hulana mi hon avat tan u dupchat chu na lha thei u. Ahile amo sunga chu iti dana chu hilai jon doh ho kama khun ajou hula iti dana thilha kiphong thei em kati chu. Hichong chu het thei thil ta chu. Penthahna dihtah anei lou jeh u le, Pathen anei lou jeh uva sung uva doi le kau thil a lut thei chu. Pathen cha chu, Pathen in theng hi chu, alut thei u le, kot na hon tina hi chu la. Achu lungdon kei a, Pathen jong thilha jong ani na lut thei poi nati le, nang le nang na jou na sei hita chu. Na houbung uva thilha sunga lut ho chu, ana houpi nang ana taopi ta. Nai houbung tin vam chu, ana dong uvin kati chu. Tuna i lungdon kei u dihlou pi chu. Thilhan jong mi abol thei, Pathen lhagao in jong mi aja thei. Pathen lhacha ma thilha lhacha um chu. Tuna Pastor, Reverend, Evangelist iti oi, Pathen lhagao in aja chu la. Asunga thilha lutna doi le kau manga, hi khin a jantra mantra khin ho chu Satan sung u chu la. Kibang lou pi chu me. Aum poi ti vai, income vai mo sei va, aum ho jong na dou thei lou pi va. Nikhat nia pa status a kan koi u chu la. Aga kijut sah le, Christian hi chu. Atham pa chu. Lhomi na kisu dei tai. Lhomi na kisu dei tai tai, kicha behseh va la ngan ta lou. Kisu pon nate ka tipi hon chu, ka taopi hon chu. Akiang na ya, ka jan va lou le lhomi na kisu dei. Mi jan jong i thao nom mong mong. Gao nei jong i thao nom mong mong. Mang nei jong i thao nom mong mong. Tua jong chi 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 mang ka nei in, ka mang in chi chi amin, gao in chi ka mun, PS lhem taute, amo khu ka lhem taute, mi lhem din na dimset u chu me. Nangma le nangma kilhem nei bou chu me, thilhan na ja uva kilhem nei u chu. Chu ho jouse jong hekhen thei u te kati chu. Ipi dinga chu keinin, hiche siva chu ka in hon a, ka koi dan a ka kiphonsah hon dam, amon keini a kiai kichat hon. Tham jong ka tham thei hon a, hepi, hepu ti hon a, ka toh khan le, fan chan chan a kichom bou chu. Ki in hi be ve ta. Satan in o mang nung uva, ana toh ding hung sei a, thilha ho chu jou hija, ajou sei ti taute. Thilha ho chu na jou sei a, Pathen in ahung seisah chu ajou hung sei lou pi chu. Galpi um de ahung tisah um a chu. Galpi um de thilha ho kama ahung sei chu. Na gal bol na ka sei de ta Pakai in ahung seisah ahung sei chu. Pakai in thilha jang thei poi na ta. Hui le go, thilse bol dinga khu thilha ho asol ji chu. Sumang lhagao jong um chu la. Sugep lhagao jong um chu la. Umpi lhagao jong um chu la. Lhagao tamtah um chu me. Hichu abon a Pathen in a control chu. Amen. Pathen in abonchan kia control hin. Tuna ei umpi uva ei vil u chu Pathen lhagao ama tah. Satan natoh lhagao natoh i hekhen lou jeh uva i boi u hin jeh a chu. Tunin tamtham chakhat minute 10 dinga kati le kahung gei tan. Ka kipah mong mong in Pathen i ngailut nau i umpi nau. Athilbol thei kidang ho kagel in, loupi kasan Pathen kathangvah e. Ijakai chunga thilbol thei Pathen loupina chang hen lang, hichan chan in namu hin pui Pathen loupina chang hen lang. Mailam a galjona jong eipeu hen ti chu Pathen koma i taonau. Kei phat hichan chu hitan tin, seikhel seival kingaidam utin. Tuni lha le pung 7 le Pathen vahchoi la in sah khom diu. Ajou a, jan lha mal kaneh na ding chule, chang lha chu ineh diu ahin. Hung khom thei thei, hung khom utin Pathen vahchoi khom ute. Ajou a Doctor Hegin in, kasam kakihoi ding ti chu, pate, Pa Ngamkhothang, amna kon hung din le phante. An ding ta diu. Amen. Ei, sipai a. Mang sipai hin mi an suh dih kinei tai. Lekha an jih in, hiche kan simdoh ding. Pu PS jong kavetsah in, oi Pu John koma jong kasei in. Amahon. Ama hin dindoh sah in ti hin dindoh sah in kiti le, nikhat a pung khat amahon khap lou ahi jeh chun. Hung son in tin. Kin hin simdoh tang kati. Pu conductor pu ahi thei le, Doctor Hegin in. Kasam kahoi sao ding. Nampi kapohnatna hi, vetsah inge ati. Ama kitepna hi keiman kanoppeh poi. Ahithei le japi dei idoh uva, ahithei le Doctor Smart That inei jing uva pha hilou ham. Lungset tah in hichan gei eithohgimpiu hi aphakhop seh in gelpeh u hitin, asam vang hoidahsah leu hen pha hilou ham, tia kahung tao ahi. Mipi ho, Doctor pu in asam kihoi sao hih hen ti sisei, khut ga dam diu te, Pa Ngamthang supporter ho. Koima nomlou dan ahi. I nam pumpiu hin, sam kihoisa ho hi thingnoi mi ho toh i vet be jiu va hi. Doctor Hegin hi amaho toh kibang hi hen, ti hin. Doctor pu phat chomcha man nom di hin. Ama phat na pe kit u tin. Mipi vang ka nom pouve ti chu, khut dom chun a vetsah tai. नहीं करूंगी, बोलो बस। नहीं करूंगा। पी लो, पी लो। नहीं करूंगा। हाँ? नहीं करूंगा। हाँ, हाँ, लंबा मत करो। ये पी लो, पहले पी लो। ये पी के बाद। हाँ, हम लोग ने मना कर दिया तो। Ka kipah e, amasan. Sopi Ngamkhothang, Ngamkhothang na chu na. Okay, ka kipah e. Nei hethem jal in. Pathen in hiche lunggel na hin peh ka tahsan e. Henge, mijo chun akisei pha ka bang in hijongle, na hethem uve ka tahsan e. Nam ka ngailut jeh a ka bol thei themcha khat ka bol ahin. Tuni khon chilai ka din jong ka sei jing, keima nop a chon ding hileng, chilai ka hung na di thu ka hepoi. Pathen in eidinsah ahi bouvin ijakai hi. Chuteng le, chiva ka din seh jongle lhepna in eijui jingin, nangho nei taopi jal uva, hung ding kit jiji thei ka hi jeh ahi, ka hi ahi. Lunggel eikipe ji ho hi Pathen in a kon ham, hoi a kon ham ti hi ka kidong jin, ka gel phah lou lou lunggel hung phah teng le. Tuni kho in ka thil ka sei lah lah a, ka din lah lah a ka sah ni pen ahin. Ka thusei jong chu ahah in, ka phondoh jong chu ahah in, tua ka phondoh jong chu hapta ni masanga lunggel eikipe hin, ka gajin doh Kohima ka lhun lhun a ka lunga hung kilang chu ahin. Ka tao, ka tao jingin Pathen, nanga kon hilou le, hi da hen, kati, katin ka taovin, la doh jingin katin, doh thei thei ka dongin. Jan lha chan gei in ka dongin, bol hih in ti toh, bol in nang thu thu, Pathen le nang kikah ti ho chu atamin, bol in ti jong chu umin. Jan lha chun midang khat toh ka kihou kit in, nam ngailut mama khat toh jong ka kihou in, pung kah ni lang ka kihou lhon in. Aman suggestion eipeh chu, henge, ken jong ima ka seipeh thei pon, Pathen henga taovin lang, lekha jih doh in lang, lottery bol in lang, doh doh in eiti hi. Chuchun ken jong ka lungthim a Gideon ahung ging doh in, ka lungthim a Gideon ahung kilang in. Gideon hi nalou ham na, pachon a Pathen henga, nang nei lhen mong mong ahi ahile, jingkah teng le, hiche pon hi kot ding, akimvel ho chu go ding, ati le. Ajinga chu asei tabang banga apon bouseh chu kot a, adang go a. Achea chu a mission chu len behseh in tin ama kisong lel ahi. Bai hilou ahi. Midianites hon kum 7 jen asuhgenthei nauva. Ama ima hi behseh lou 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 mipa kicha pumpuma songko sunga chang ding pa chu. Hiche chun vantil koma sei kit in, jing teng le akim sese kot ding, chipon bouseh go ding ati kit le. Hiti chun vetlhahna nei kit e. Hiche chu ka lunga hung kigel, hung doh in tu jingkah chun, ka masanga, ka jinu ka tousah in, jan hi chun ka sei in ahile ka jinun, na hiti ahile ka dalhah ding ahitai ti. Hiti chun, ahah lheh jeng in, na, hiche chun tu jingkah hin ken jong lottery ka bol in. Ka jinu chu masanga ka tousah in, ka thu jo ham ham in ka masanga lottery doh ding in. M, hiche W ahi tile, wait, khongai ta din. Tina in ka koi in. N ahile no. Na sam hoisau hih in ti Pathen henga taona ka kiman a chu ka hin bol ahin. Chuteng le, Y ati le yes, susau in. Koi jeng in tina chu hi. Chuchun thum vei bou doh ding ka got, ka lunga ka um in e, chuvang chu lou ding nga vei beh ka dohsah te he ka tin. Thum vei jong chun ka doubt nalai in. Khat vei ama ka dohsah in Bible ka koi in Bible chunga hiche ka lhep in, kitoh chet in ka lhep in. Thum hi. Khat vei ka dohsah le W, wait, W hi ahin doh doh in ka kipah lheh jeng ka lungthim a. Chuchun ani veina ka dohsah kit ahile, ken ka doh in ka kidoh hel lhon in. Ani veina ama ka thinsah in ka doh ahile, Y ahung kin. Tichun ka thing kit in ka koi in, ama ka dohsah ahile W ahung kit in. Ali veina chun ama ka dohsah kit in, ken ama ka losah in ken ka doh kit le Y ahung kit in, 4 4, li vei. N chu hung mong mong lou hi. Mix kibol a na, N chu no tina hin. Ana chan chu ka tija tan kei jong hi, phatah in taona ka mang kit in, phatah in ka lhep in. Chuvang hi ken ka doh mong mong ding hi a final pa hi ka tin. Ama ka losah in avel in thing in ka tin, akhet lha ahile ni chu Bible a kon akhet lha in, na doh kit in koi in ka tin, ka losah kit in Bible chu ka koi in. Ka doh ahile Y, yes, ahung hi kit in. Yes chu point thum ahin, no hi. W, wait kiti hi, ni aum in, no vang khatvei cha doh doh poi, ka doh doh hon poi. Hinla, chia question chu, ibola ka bol ding, ipi chu aphatchomna um ding ham ti hi question lentah ahi. Hijeh chun, ha lheh jeng kei jong ka seitan, ka sam ka sao thei, chomkhat a sao le ka ning kiti la ka tan pai pai hi in. Ka lunga hung kipe chu, thil hi baicha khen a iti mu mong mong diu ham. Suffering tilou a chu. Khatna. Koi koma kiphin diu ham. Pathen tahsan lou toh jong ka kibah ahitai tua hi. Pathen koma kiphin ding ka hilou ka kigel doh in. Pathen in ape ding chu ready ahi ti ka he in. Government koma kiphin ding ka hi ham, ka sam sao sah ding ka ti ahile. Government in eia ding mong mong ima gel poi. Hinla ipi bol a chu ka sam ka suhsao ding ham ti chu ka hung kigel tan ahile. Thil dang jeh ahipoi sopite ho, ka Pathen tu jong chun ka lunga ka tao, ka tao jin ka gel, Pathen thil khat asei in. Pathen in eihung vil nau hi ka seiphong le tan. Ka u lhacha ho ka kou khom in, tia kicheh tah in aseipeh a. May 13 nia jong chilai ahi ka tou pet a eikou doh a, chilai a eidinsah a. Pathen in Lhagao Theng amatah ahung pat ni chu May 13, 2023 hi. Hiche na nei veuvin, hiche laiya kei Lhagao Theng chu kahitai. Vantil gilou ten asei diu. Akisei chai uvin keima tah tuni kahung e. Atia khut ahin jah a, May 13 chu asat asa in tulai tarpaulin bou kihap a, chi um nailou hina, vantil chet von jing jing ahi, koi jousen kifeel ahi. Hallelujah. Hiche nia chu keima louhel chonse a kigel a ninga Toupa chu eikou a, chilai a eihung dindoh sah a, ama ngel ngel Pathen phatthei u aboh chu kalung ahung kidang in. Hijeh chun sopite ho, kei keu kahipon, houlhacha ho, haosa ho, nam lamkai, CSO lamkai, KSO President Secretary ho jong chua chanvo apen phatthei boh in. Mi tampi in ikinot thapsah uvin, ijam mangsan uve. Ken vang Pathen a kon ahi hi, Oijapi toh phone a jan khat kakihou a. Ama toh kihou masanga kon a jong mi khat in eiseipeh, ka upa Jinun in eiseipeh a chu Pathen in eihung vil tauve ti kana muchen pai ahi. Kana pom jeng ahi phone call khat a. Ajing jingkah a, avaigei tah jeh a chu, jan pung 9 vel ahin, Oipi ka phone a, thu jen jouse eiseipeh a, lekhabu a jong kisun a, minute 28 sung kakihou, record. Hijo a thusei jouse jong chu tampi jao ahitai. Amang lou dinga. Hinlah kasei nom ipi ham, sopite ho. Jih thei, sut thei, houpi thei, sei thei thei in kasei tan tuchan geiyin kum 2 jen kahung peng tai sopite ho. Hiche Pathen a kon mong mong hi kichehsel in kahe in, kamuchen in, kahina jouse, kachena jouse, kathepna jouse toh. Hinlah kanam mipite tampi ho hin ikihetmosah u hi. Iki-oi mong mong u hinam tina hi. Challenge kanei nom jeh a hi sam kahoisao ding ahi sopite ho. Kasam saona mu a, kakitup mo a, kakilop mo ahile, kalungtah jeh ahi tin kilah uvin sopite ho. Inampi ding uva, kahina jouse, kachena kathepna, Pathen eipeh hi, nampi dinga phala, kahinkho chan gei phala, nangho kangailutna ahiuve sopite ho. Pakai mina kasei hi, eihung vil u hi Pathen lhagao ahi. Nikum 2023 May a kona kasei hi sopite ho. Egypt gam a kona sohchang Hebrew mite chu puidoh pa chun eiho eipuidoh diu lunggel anei ahi. Hiche hethem loi loi uvin tia kum 2 ibola neipensah sah uva. Imomo tomo a hinkho kaman jenga jong tonnopna nei nalai u ham tampi hon. Ipi dang kinepna inei uvam. Pathen ijat vei chu itil uva proof ijat vei vei lom chu peh sah sah diu ham? Tunia i genthei nau hi, eima le eima kisunggim, i lungkhoh jeh uva genthei hiuve. Red Sea cross kon hiuve, i bonchakei uva i tahsan u ngai e. Ken ka nopsah ding, ka hahsat ding, ka kipah ding, ka nopsah ding sacrifice ka bol ngam ahile, ibola poison lei pahcha lei chu na bol teitei ding ham sopite ho? Na gam un sutheng un nati ahile koi dinga kisei ham? Ibola i bol nom lou ham? Ibola itia selfish behseh u hiu ham? Ipi dinga chomkhat nopsah ding bou i gel u ham sopite ho? Ibola i numei i chateu min hitobanga sugenthei a pasal kahi tiu chun WhatsApp a na kihansah sah nalai u ham kati ahi. Na protect jou lou, na ven jou lou hi chu la, ka ven jou lou hi mo ka kisan e. Ka samsau hen, min numei eiti hen akhoh poi. Ka lhahsam na hi. Hinla ka Pathen, ijakai a bol thei in homework eipeh uve. Ka nam mi adop sang nom e. Hiti mai mai a i nop nop i bol uva, i che jom jom uva ahile, ipi ham, ipi chang dinga lom momo hiam kive u hite tuni kho in. Hou lamkai ho, pasal ngen nahi uve, hijeh a chu ka sei nahi, pasal ho kigel ute kati ahi. Pathen na deh deh nalai diu ham? Ka samsau na mu uva, ka kitup lou na mu uva ahile sopite ho, nangho nei sugenthei u hiding ahi. Ajeh chu tuni khoa ka sei hi avel avel a tunia Pathen eihung vil pau hi Pathen mong mong, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen, kum 100 i hin hou u, i Pathen u, pulpit a i sei sei jing pau chu ahi. Jesu ni aumpoi, Jesu khat seh bou hi, hiche mama chu chilai a hung ahi, alhagao a hung ahi sopite ho. Sei lep lep tapou te. Hijeh hin ka kipah e, insung mi ho. Nei ngailu uvin ka kipah e. Government koma sei ding dol ka sei ahi e. Hijongle, kiphinna ding, amaho koma kiphin ding ipouve, Pathen in kidang tah a eipeh diu thil ahi. Pathen hon a kiphin ihiuve. I kiphinna pau, bol ding jouse, koi tupsa na koi tai. Apeh ding bou vat ahin, asang ding eiho i ki ready nai pouve. Homework i nei uve sopite ho. Homework i nei uve. Eima eima mimal cheh kive hitiuve. Pathen toh i kinainau, i kihetnau dih hinam? Khamthei a kibol hiu le, khaini mom hiu le ngau hitiuve. Kani lei bol hiu le ngatau hite, koima kiseipeh peh ngai poi. Dan a ngai poi. Koi ham acha, achanu achapa lungset lou dinga? Koi ham atu acha khankho ding gelkhoh lou dinga? Mi mi hilou ham? Tuni khoa i thilbol u, i decision lah u hin, amaho khankho ding ahi bouve. Eiho jing le thai a i kichai ding u ahi. I kichai nung u le mi soh a pang dinga natu nachate nanop hinam? Kei vang kanom poi, sopite ho, kanom poi. Upai umlou ahipoi, upai aume. Vannoi leiset neipan katun ding nahiuve, kasei ngai phot uvin, nagamsung sutheng uvin, hung kisutheng matha uvin. Lhagao mangthai natam tauve, kalhacha hon lhagao mangthai in pui loi loi uvin atiu hi. Kahenga hung uvin, chilai muna thahatna hung kilah uvin. Chivang tao khom uvin, lungkhatna napeh uvinge tile nam lamkai hoi ana lhei lhei nalai u ham? Hung tao khom popo uvin. Chuteng le a result imu ding ahi. Nachol behseh tauve. Pathen nadou dou nau jong nachol behseh tauve. Sopite ho kakipah e. Hiche hi Pathen vilna ihet them uva, ipom them teng ule kasam katan chom ding ahi. Hiche hi Pathen in eiseisah hi, kakipah e. Kakipah e. Ibonchakei uva chu hoi hih in tiu ahitan. Aman taona mana aji toh Bible thu a Pathen koma akitepna chu avetsah ahi. Aman mo bol ahipon, akam a mana mo asei ahipon. Hichea chu henge hoi in tia chu akilah doh ahitan. Akitepna banga kahoi ding ahitai tin, kilom ding hi akhoh poi. Akhup lang chan hin hoi don tin aphet in kiche ji nante. Nam apohnatna pa chu avetsah got ahi. Ajat a nam ngailutna pa, atohna thamna jong kel talouva, hichana chu kigel lha hitan. Pathen in hou a nam hung kilungkhat uva pa banga ilun ni uva. Tuna ithi nau, iman nau, min ibol nau gelkhoh talou a. Lunggel le, ahilou le, ipi ham. Thi kivui doh le kichai tai ti tabang lunggel inei na ho. Gel talou a, ibon uva ipona soh kei. Pathen in eikou ahi, na choma dinga, choma eikoina dingin tao tin. Hiche nikho dinga koi tabang. Ama jong hita chom le kei um nge ti am jong le ama toh hoikhom thei kho lou e. Kei evangelist pun jong asin kaja da e. Ahoi, ahoi lou di vang kahe pon, ahoi le kei kahoi de tin. Hijongle hiche chu ipona nau, ivetsah nau ahi. Anam ngailutna kilangin, atah hi kimuchen in. Ama jal in Pathen ithangvah uve. Chule tai kikhen doh teng ule kipah tah chu. Phone a damlou ho kataopi lai tau hin gamdang a um nute khat hi akong adam in. China minu khat hi akong adam in. Ponve khat jong in athot in sot lai chun. Jan in theitui ahung cho in. Tampi tah ahung thah uvin. Ibon chan keiva gate langa asal hon tung uvin lang. Mipi kikhen doh hon ni ni hilou khat khat ikilah soh kei diu. Ichan soh kei uva, idon soh kei diu kadeisah in. Nilhah teng le, te, te kiti pon, mi jouse jong kiti di pa, anom chan. Hung ding, taona iman khom uva. Houlimna jong inei khom uva, changlhah nute ho phal phal chu hung ma hung uvin lang. Ahile tu kikhen a um dan uvin lang. Changlhah bel ni bel thum hon utin. Nilhah le changlhah jong inei uva. Pathen in ichan ipui nau kipa thu isei uva. Pathen ithangvah khom kit diu ti chu hin tin. Chule tunin lekha jong, lekhabu jong kipah tah in U Mangboi in lekhabu ahin so jingin. Isim ahile lainat namin sim jong akisim lha thei pon. Kapun amama jingin. Oh, thank you, thank you. Kipah e bai. Oi, Pu Jo song eiho lah hung jao thei in kipah e, twipi ana hung pang e. Ama jong hi kicha dat na kakoi e. Isen lam, ama phat na kiphat lam si. Ahivang a ipho le mai mo nu lou hi na. Nang nu hi an le ti tei tei hi o. Kakipah in. Hia chu tuni in lunggel inei soh kei uvin thil jouse chu na isei sang jong gal kipat gel uvin lang tuni chan a ilunggel ho chu ve uvin lang inam dinmun hoilai phat tah uvam veu hitin thil jouse ihe thei tauve. Amen. Ahemo khat cha cham tapouve. Doctor Pu Samhoi ding chu kapun abehseh in kalha jong asin. Anam ngailutna design a hin mua hung um ding ahi jeh chun. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Insunga jicha toh kitomona neilou ana loupi phonna hi jo hen. Ti chu itaonau hi hen lang. Ibonchauvin ding utin la sa khom ute. Sot jongle khohpoi kan kote ho. Tuni hin tao ni lhum kei jongle hon akhohpoi. Khat le ni lamkai evangelist hon apotdoh soso in hoilang najot got ham kahepoi. Pathen thangvah utin Pathen vahchoi ute. Lungna chimseh in. O loupi pen, hallelujah. Iboncha taona iman diu, taochaina keiman hin nei tange. na umpina le, na ngailutna le, na lungsetna jal in. Ka nampiu tarik 3 a gal kana nei pan nau, gal nei boipi nau. Tuni a kum 2 channa. O, nangin nei umpi uva. Ijakai nangman na control a. Ijakai chunga na loupina nei musah jeh uvin nang ka thangvah uve. Hiche gal hi gal ahipon ka na nampiu ka kouna ahi nati. Gal hi le tunin khatcha dam tapouvinge. Ka galteu mi tamtah ahiuvin keiho lhomcha kahiuvin. Ahitia ka pu ka pa khanga pat a amaho noiya kiphalam tah a um kahi bouve. Hiche ho chu ka kidoupi diu hile, keiho mihing khat le amaho som som ka kito diu ahi. Din jouna le pan jouna imacha um taponte. Na nam mite na kouna ahi jeh chun nangin nei control peh uvin ka kipah uve. Hung uvin kihouto hite natin. Na kihoutopi ding ka um lou jeh uvin tuni chan in nangman na khongai in. Ka chan diuva thil loupi ho jong nangman neipe thei pouvin. Ajeh chu nangin kihouto nate nati pa. Kihouto louna muna na phattheina jong keiho dinga damun jutna hithei. Na ngailutna jong keiho dinga kikhenna hithei ahin. Tunin jong tahsa mihing jengin jong ka kikheh khen thei uvin. Ka kilangdoh thei uvin ka mu thei uve. Si nei lang neina, nang kei tina, kibung khen kilang khenna, hoithona kiletsahna, loitum semna, kitomona ding muchi tua lhai kiang jong ka dimset nalai uve. Abonin na mu a Pakai, nangma hung tah a beilou ding ahi. Ka nam sung u le ka tohkhomna sung le keiho kikah jenga jong muchi phalou tampi Satan pansahna kitu jing ahin. Hiche ho lah a na phattheina hung lunglut ding chu avat nalai in. Ka ngah lal tauve Pakai. Ka nam u lungkhat hin hisah loi nang. Ka pohna na jong in kibahsah loi uvin. Hiti lom lom a mihinga i kibol nung u. Melse sei kitham nung uva jong. Mithi chu kivui doh le abei tabanga gel lunggel nei jong mi tampi ka mu uvin. Hepa ahithei poi nangin. Na chate atuma nangma toh. Leiset a jong pah banga luna vangam lut dinga neikou ahi. Ka ngah lal uve Pakai, gamtum neipe uvin. Neipe uvin Pa. Na komin ka tao uve. Akhatna ka nam pumpi uva na gam lhung thei ding le, tonsot gam lo thei dingin nei umpi uvin. Khat jong kidalha louva na gam ka lona diuvin ka nam u phatthei boh uvin. Chomkhat lei ka damsung uva, lungna chimsetna nang ka hou uva pah banga ka luna diu gam jong ka dei uve. Ka pu ka pa chunga na lunglhaina napeh u gam u jong abonin nei lepeh kit uve. Ka galte khut a um louva, neipe kit diuvin ka tao uve. Tunin lhagao meiti khom kichol louva mi hijat, neipui jing nalai jeh uvin ka kipah uve. Ka lunggel nei houpi nau, neipui nau dungjui chen, ka toh thei le ka pan thei chen pan ka lauvin. Ka khilna um le ngaidam in lang. Na lungdei bang um le khatcha phatthei eiboh diuvin. Kipa thusen thangvah in hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung tao khom uve. Amen. Pathen in phatthei naboh tau hen o. Pu Thonglien che tam o, la hung sa hen o.